Tanyoe ibadat nyoe Teungku, nyoe malam nyoe bèk tapeugah peue laén Teungku. Tapeugah masalah ibadat mantong. Ibadat geutanyoe Teungku kan menyangkut dua macam. Yang pertama hablum minallah wa hablum minannas. Hubungan geutanyoe ngon Allah dan hubungan ngon manusia. Jadi nyoe tidak terlepas Teungku, han lheueh daripada manusia nyoe. Meunyoe ngon manusia menyangkut, ngon Allah tetap han geuteurimong Teungku. Contoh nyang paleng toe lôn neukalon, nyoe menyangkut ngon manusia. Watèe tadong seumayang sidroe ateueh rumoh. Sidroe teuh lam kama Teungku hana gob. Watèe tabaca Fatihah ka meunoe. Ci neueu nyoe menyangkut ngon Allah ngon manusia. Bèk lé nan deungoe mi. Droeneuh nyang na aneuk miet neupeuseungab. Nyang seungab ngon dot neubi dot. Nyang seungab ngon dik neubi dik. Nyang watèe neubi dik ngon neubi dot han item seungab, neucok neugiduek. Ha? Han, pane maté manok saboh-saboh umpung igiduek aneuk hana maté. Bukai lé. Ci neueu nyang ibadat geutanyoe menyangkut ngon manusia. Ban tadong Fatihah sidroe teuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Teutabôh makna segala pujoe keu Droeneuh ya Allah. Nyoe kon tanyoe ngon Allah sagai Teungku. Manusia nyoe tanyoe ngon Allah, hana menyangkut ngon gob lé. Ar-Rahmanir Rahim. Wahai yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Nyoe hana menyangkut ngon gob, ngon Tuhan. Maliki yaumiddin, raja di hari pembalasan. Nyan tanyoe ngon Tuhan. Teududoe, iyyaka na'budu, ka menyangkut ngon manusia. Pat menyangkut ngon manusia, iyyaka na'budu. Akan Engkau, ya Allah, kami sembah. Makna kami Teungku ramé teuh. Bahasa kami itu sebuah kata-kata jamak. Kon mufrad nyoe kheun ureuëng beuet. Kata-kata jamak nyan ramé kon sidroe. Walaupun bahasa Indonesia lawét nyoe hana beutôi lé. Padahai Soeharto jameun ka lheueh peugah, "Pergunakan bahasa Indonesia yang baik dan benar." Nyan ipeugah lé Soeharto. Ma pakon hana beutôi, droe pih salah. Pakon salah? Soeharto teupeugah haba dalam melaksanakan, ken nikheun, kon kan. Nyang keujeuet hana beutôi gob. Padahai bahasa Indonesia yang baik dan benar dalam melaksanakan. Tapi Soeharto kan jikheun ku dalam melaksanakan. Nya inan salah. Padahai bahasa Indonesia, kalau kami, bahasa kami nyan ramé. Na bahasa Indonesia yang lembut, saya, sidroe ureuëng. Meunyoe bahasa Indonesia gasa bacut, aku. Bahasa Indonesia yang reuloh, gue. Nyan bahasa Indonesia anco barang. Gue, lo, gitu loh. Nyan bahasa ureuëng huek ngon tuleueng. Nyokap lo, mokap lo. Nyan bahasa hana beutôi nyan. Bahasa hana lam kamus. Jadi bahasa Indonesia lawét nyoe sidroe pih kami, kami ini baru datang, Pak. Kami sidroe, nyan pungo bahasa. Kami ramé, maka ada kalimat dalam Al-Quran, na'budu, kami sembah. Wa iyyaka nasta'in, dan Engkau ya Allah kami minta tolong. Kamoe nyan ramé Teungku. Taseumayang sidroe, artinya solat kita menyangkut dengan orang lain. Apa tidak ada kalimat lain dalam Al-Quran? Le Teungku. Bahasa Arab na bahasa lain. Kon jeuet takheun meunoe, iyyaka a'budu. Peue makna? Akan Engkau ya Allah aku sembah. Pakon han takheun iyyaka a'budu wa iyyaka asta'in? Akan Engkau ya Allah aku sembah dan akan Engkau aku minta tolong. Tabaca doa Teungku kon na nyang khusus, na nyang sidroe teuh, kon na nyang ramé. Rabbighfirli, oh Tuhan neupeuamphon lôn, sidroe ateueh. Tapi watée tabaca doa Teungku, Rabbana atina, Rabbana, oh Tuhan kamoe, atina, neubi keu kamoe. Adak meudeh kon meunoe Teungku sidroe teuh, Rabbani atini. Oh Tuhan lôn neubi keu lôn. Pakon sidroe teuh, Rabbana atina. Ha, artinya ibadat geutanyoe menyangkut ngon ureuëng ramé. Nyang keujeuet geutanyoe hana geupeulahé lé Allah sidroe-droe teuh meunan. Pakon geutanyoe han geupeulahé lé Allah lagée lahé Nabi Adam? Nabi Adam hana mak, hana yah, pakon han manusia meunan geupeulahé Tuhan? Hana pakék mak, hana pakék yah. Ban tajak-jak keunan lam tiang listrik, pluk lé tusut ureuëng. Lé tajak keudeh lam bak u, pluk lé ka teubiet ureuëng. Oh, ka lahé lom, ha? Tajak lam bak pisang, pruk lé teubiet ureuëng. Hana pakék mak, hana pakék yah. Tajak lam bak seuke, pruk teubiet sidroe. Tapi ternyata uroe nyoe tajak lam bak seuke, pruk teubiet sidroe. Rupanya likot nyan pruk sidroe teuk. Dua geuh. Kayaknya. Pakon geupeugah meunan Tuhan? Ternyata geutanyoe manusia yang tidak bisa hidup individu. Kita manusia sosial, manusia yang menghajat kepada manusia yang lain. Sidroe ureuëng agam peureulée beuna ureuëng inong. Di ureuëng inong han jeuet geuudeb sidroe meunyoe hana ureuëng agam. Maka peureulée beuna lakoe. Di lakoe nyan pih na yah geuh lom. Yah geuh nyan pih na mak geuh lom. Di mak geuh nyan pih na yah geuh lom. Di yah geuh nyan pih na mak geuh lom. Meusambong-sambong. Geutanyoe beuna peurumoh, teuka na peurumoh han seb ngon peurumoh nyan. Han paih taudeb ngon peurumoh nyan sehingga beuna aneuk. Nyan bék niat seumiké laén, kon keu peurumoh saboh teuk. Hai jih meuhajat cit. Teuka na peurumoh beuna aneuk. Teuka na aneuk saboh tapeugah lom. Geutak hawa ku, geutak lé inong saboh teuk. Nyoe agam ku. Ataupun agam nyang peurtama hawa teuh keu inong, atau inong nyang peurtama hawa keu agam. Sampai kon meukamoe agam di ureuëng inong pih lagée nyan. Padahai sakét melahirkan keu luar biasa, ya. Tanyoe sakét teungku ngon geupeuamphon desya Tuhan. Sakét jalan geupeuamphon desya. Meunyoe hana sakét teungku hana teuingat keu Tuhan. Hana patéh. Contoh nyang paleng toe. Ureuëng geuék moto mewah, na tom neuék moto mewah. Neulakée ék moto-moto gob sigoe. Sidroe ureuëng geuék moto Fortuner, Pajero Sport, atau moto-moto laén lah, Harrier, Alphard dan sebagainya. Watée taék lam moto teungku sab, tabuka pintu, hip, bée asi, bée wangi, bée parfum, pluk taék lam moto, khum tatôb pintu. Ui, beurangkat moto bak jalan sehari teungku. Ya kan? Ipudeb musik di dalam. Meunyoe musik sendu, na nyang host remix BO. Nyan ulée ureuëng lam moto mandum api-api. Meuapi-api nyan keu meuratéb teungku bék salah. Boh meusabah lhée boh bak kaca pion meusidroe tan somat. Pajan barô teuingat keu Allah, teurik lam lhok. Geureubong meusigoe barô, "La ilaha illallah." Na nyang kheun likot bék tajam that. Nyang bunoe 120 hana peugah bék tajam. Tanyoe lagée nyan udeb. Meunyoe geubi rumoh teuh lé Allah bibinan raya, dua tingkat, lhée tingkat rumoh, jareueng taingat keu Allah. Pajan taingat keu Allah nyang keu watée ka reuet lam lhok, teuka geugoyang lé Allah, geugoyang, baru la ilaha illallah, la ilaha illallah, baru teuingat keu Allah. Geupeugah lagée seumacam tsunami, mandum la ilaha illallah, la ilaha illallah. Meunyoe ka lagée nyan, neuku kon murit Islam, Cina nyang meuratéb. Tée tsunami, Cina sirai plueng neuku la ilaha illallah. Kenapa Aceh sering gempa? Ci neujaweueb sigoe, pakon Aceh sering gempa? Karena Aceh dulu beda dengan Aceh sekarang. Dan masyarakat Aceh dulu sangat jauh beda dengan Aceh sekarang. Masyarakat Aceh sekarang. Masyarakat Aceh jameun teungku teungoh malam, leuhô, meugreb sering goyang kepala. Goyang kepala, goyang atas. Geumeuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Karena orang Aceh dulu goyang atas, maka yang bergoyang itu atas. Apa yang bergoyang? Aras. Aras di langit bergoyang. Kenapa? Orang Aceh goyang atas. Orang Aceh sekarang, atas nggak goyang, tapi goyang bawah. Le goyang pinggul ureueng Aceh nyoe, goyang pinggul. Maka Allah, karena dia goyang bawah, Allah goyang dari bawah. Maka hadirin yang berbahagia, sakét jalan untuk geupeuampôn desya lé Allah. Ngon wab sakét teuingat keu ureueng syik teuh. Ureueng bak sakét, "Allah, ya Allah, Allah, Allah. Aduh mak eh, aduh mak eh," ka teuingat keu mak. Watèe sakét teuingat keu mak, watèe seunang na teuingat keu mak. Na ureueng nyang meuteumeung péng 100 juta geukheun meunoe, "Aduh mak eh, péng 100 juta, mak eh, 100 juta." Na? Hana. Pajan barô kheun mak eh meunyoe gadôh? "Mak eh, gadôh péng 100 juta." Maka geutanyoe uroe nyoe nyang tameuubat nyan teungku sakét-sakét nyang bisa mengampunkan desya. Sakét jikeuampôn desya tameuubat. Sakét tuboh teuh. Kan ureueng Islam teungku sigoe sakét, sigoe peuampôn desya Tuhan. Pakon teuingat keu Allah. Nyang demam teungku, nyang nyan nilai zikir bak Allah. Geutanyoe ureueng Islam, tapi dengan catatan sabar. Maka nabi-nabi geupeusakét lé Tuhan. Nabi Ayub duek na treb sakét. Trok bak nabi geutanyoe nyang terakhir, Nabi Muhammad, keuneuk abéh umu sakét. Abu-abu dum neukalon ureueng-ureueng malém geupeusakét lé Tuhan. Sakét jalan geupeuampôn desya. Maka na sakét nyang paleng sakét. Geupeuduek teuk bak ureueng inong. Pakon geupeuduek bak ureueng inong? Karena ureueng inong cukup le berdesya. Desya ureueng inong meuupat bak ureueng inong. Buka aurat ureueng inong. Maka ci neueu adak ikheun lagu-lagu brok, teungku, adak ikheun bahasa brok kan keu ureueng inong. Ureueng inong na bahasa nyang cukup brok lam donya, lonte. Ureueng inong lonte bak ikheun nyang sakét that-that, teungku. Tapi na pernah ikheun ureueng agam lonte? Hana. Maka desya meusapat bak ureueng inong. Buka aurat ureueng inong. Ureueng inong trok bak asu geujeuet keu aurat. Teungoh geuseumayang raya asu, geudeungoe ureueng agam laén trok, payah peubeuet su. Ya. Bèk lé nan deungoe. Gohlom tinggai seumayang geutanyoe, gohlom tinggai puasa, desya ngon lakoe, desya ngon ureueng chik. Nyoe teumeung inoe tapeugah mandum teuk. Maka karena ureueng inong le that desya, geupeuduek teuk sakét lé Allah nyang leubeh sakét na bak ureueng inong, hana bak ureueng agam. Sakit apa itu? Sakit melahirkan. Ureueng agam na tom nyang melahirkan? Neujak u rumoh sakét tanyong, teuka padum droe ureueng agam nyang na melahirkan. Hana. Nyang keujeuet na pernah kejadian sigoe meunoe. Ureueng salah bahasa. Daerah lôn di daerah Langsa, daerah Kuala Simpang. Ureueng Aceh geumeukawen keudeh ngon ureueng Kuala Simpang. Peurumoh ureueng Aceh, lakoe ureueng Kuala Simpang. Panyang bak siuroe trok jamé u rumoh, inong-inong Pak Geuchik, lakèe meu'ah keu Pak Geuchik nyoe. Inong Pak Geuchik, bahasa Indonesia na that gèt jeuet geuh. Jak teujamé u rumoh Pak Geuchik teungoh geumanoe. Watèe trok jamé kheun, "Assalamualaikum." Geuseuôt lé inong Pak Geuchik, "Alaikumsalam." Buka pintu. Bang buka pintu, "Silakan ya." "Iya, Bu. Ada Bapak di rumah, Bu?" "Oh, ada. Silakan duduk, mau minum apa?" "Ah, jangan sibuk-sibuk, Bu, apa aja boleh." "Ada apa ya? Perlu sama Bapak, Bu?" "Mau ini ada masalah sikit." "Oh iya ya, tunggu dulu ya." Geubeudôh geujak bak mon. Jak peugah bak lakoe geuh. "Hai ho neuh. Ina jamé awak Indonesia Raya." Geukheun lé Pak Geuchik, tapeugah lé teungoh kumeusalin siat. Geubeudôh jamé, ibu Geuchik jak peugah bak jamé, "Tunggu ya, Nak, suami saya sedang bersalin." Ibeudôh ya mé lakée idin ya woe ku. Tunggu nak, nggak lama bersalinnya. Tingat jamé, seumu jeuet ku nyang keunyoe baru kudeungoe ureueng agam melahirkan. Nang bersalin ka melahirkan. Nyang keujeuet hana melahirkan bak ureueng agam. Geupeuduek ateueh sakét nyan bak ureueng inong. Sakét melahirkan luar biasa. Tapi geupeugah lom lé Allah, karena ureueng inong nyoe geupeuduek sakét teuga that-that sakét, sakét that nyan. Malah na nyang payah plah pruet, operasi dan sebagainya, na nyang lhée uroe hana lahé-lahé na. Pula-pula pingkui, masya Allah. Maka karena ureueng inong lagée nyan sakét, geupeugah teu akai ureueng inong paneuk. Ureueng inong paneuk akai, Pak, kon panyang. Kon makon hana akai, bék salah. Meunyoe hana akai, pungo, ureueng inong paneuk akai. Nyang keujeuet ureueng inong bék duek keu peumimpin, paneuk akai. Maka geupeugah lam Quran, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Ureueng agam geuyue pimpin ureueng inong. Ureueng inong ku paneuk akai, han carông. Carông ureueng inong dub bangai kamoe agam. Nyan ku. Walaupun peugah uroe nyoe hebat that ureueng inong, kon ku. Bangai ureueng inong. Artinya meunoe paneuk akai, wahai Tuhan. Toh tanda paneuk akai. Meunyoe ureueng inong panyang akai, han geutem peulahé namieng ku. Melahirkan ku cukup sakét. Pulo watée sakét that-that ku, meunyoe ureueng inong panyang akai, teungku, geukheun nyoe han kulé, han beurangkajan, han lé, han lé, han lé. Geupeugah bak gob, bék katem melahirkan, cukup sakét, cukup sakét. Pulo watée melahirkan, meulinggai. Na nyang meulinggai, nyan cit geuhôi ureueng inong laén, keunoe jak, keunoe jak. Ka eu, ka eu, ka eu. Wab melahirkan, maté. Na hawa keu maté, mubuet. Tapi karena ureueng inong paneuk akai, tingat geuh watée sakét sagai. Watée sakét tingat, watée sakét, aduh, aduh mak eh, aduh, aduh mak eh. Nyan meunyoe na ureueng tanyong, meusti na ureueng jak tanyong, keuban teungoh lom. Nyang geutôt han lé, han lé, han lé, beurangkajan, han lé, han lé. Plak lheueh lahé tanyong kiban lom, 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 salom, ha. Hai pat tanda lom, nyang keu lagée abah bunoe, aneuk miet ka nam ka, ban nam inong. Geupeugah, ilôn tuan aneuk miet ban nam inong, neuku geutat na, teugeutat hawa, kubeuragam lom tiga teuk. Weh, hawa geulom tu. Ndak meudeh geukheun nyoe han lé, beurangkajan ko han lé, han lé. Tapi ternyata lheueh nyan ka lom, lom, lom. Maka diri yang berbahagia geupeugah teuk bak melahirkan geubi pahala Tuhan cukôp rayeuk. Nyang keujeuet hadirin yang berbahagia, bukai lé lôn teuneuk peugah bunoe untuk taingat keu Allah, supaya ngat mengingat Allah, nyoe nyang menyangkut ngon manusia, menyangkut ngon manusia, sidroe ureueng inong beuna aneuk. Rupanya tanyoe beuna peurumoh, peurumoh teuh beuna aneuk. Tena aneuk agam saboh, peureulée beuna aneuk inong lom. Tekana aneuk inong, dudoe rayeuk aneuk inong nyan, neueu tanyoe meuhajat keu gob. Peureulée beuna linto aneuk teuh. Watée kana linto aneuk teuh ka lheueh tapeukawen aneuk, ka peureulée beuna cucoe. Aneuk han sép-sép nyoe. Meunyoe hana cucoe, cit beungéh teuh keu meulintée. Roh tajak tapeugah bak gob, "Uta bangai meulintée kèe. Uta trép kan koin, mana mi hana." Sang-sang ipeugah keudroe aneuk. Nyan kalon. Ternyata meuhajat, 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 meuhajat keu manusia. Meunyoe meunan teungku tapuwoe teuh bak sot bunoe, maka ibadat geutanyoe menyangkut dengan manusia. Sidroe aneuk. Jih ka lhée macam sagai menyangkut manusia ngon manusia cit nyoe. Nyang pertama, aneuk menyangkut ngon ureueng syik. Nyoe ngat geutong puasa nyoe. Ngat geutong puasa ukeue. Aneuk menyangkut ngon ureueng syik. Meunyoe menyangkut ngon ureueng syik nyoe hék teungku. Nyang keudua, manusia menyangkut ngon manusia, tetangga ngon tetangga. Artinya, geutanyoe menyangkut ngon gob laén. Nyang keulhée, nyoe ibadat geutanyoe, ureueng inong menyangkut ngon lakoe. Nyoe lhée boh nyoe mantong tapeugah malam nyoe, meunyoe tateumeung tapeugah bah habéh, meunyoe hana ka keu takoe ju. Nyang pertama, aneuk menyangkut ngon ureueng syik. Nyoe ibadah geutanyoe tapuasa nyoe. Maka hadirin yang berbahagia, nyoe keuh nyang jareueng nyoe. Ada uroe raya geutanyoe aneuk, di aneuk geutanyoe paleng-paleng neu-eu watée trok jamé beudôh aneuk miet jak teugom ureueng syik. Khum iteugom ureueng syik. Watée iteugom meunan tapike seunang até-até, tapike jak lakée meu'ah, padahai ka lheueh iteugom sa aneuk peuleueh-peuleueh jaroe, "Pak, péng, Pak." Bak péng ujong sakét. Geutôi lé ayah, hana péng. Pak, 300 dong, Pak. Hana péng. Nyoe hana péng, Pak. Hana bulu-bulu nyoe, Pak. Pak, péng. Lam kawan ramé ku. Di jamé laén ka geu-eu pike gét that aneuk nyan hana peuleueh-peuleueh dot yah, padahai deungon lakée péng. Mana raya su. Geukheun lé yah, ka jak likot deh lé. Ka jak bak ma keuh. Maksud jih geuyue jak bak ma likot, ibeudôh jih jak lakée bak ma. Mak, amanah bapak lakée icok péng 300. Geupike lé mak nyoe. Jak cok ju 300. Ju, ju, ha. Icok honda igah ju. Beurangkat. Baru teunang yah geupike kai beurangkat. Hana geuteupeue kali icok péng bak ma. Abéh woe jamé geubeudôh yah hai. Geubeudôh yah hai geujak, geujak tanyong bak ma. Na, na lakée péng siagam. Na. Na tajok. Na. Padum. Lagée droeneuh yue jok. Padum. 300. Mandum neujok. Alah, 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 alah. Alah, keupeue tajok mandum ikée péng tok 300? Nyoe ka payah piam neujaroe meurukok hana deungon piam. Alah, ni peugah droeneuh yue jok, hana kuyue jok, lôn kuyue jak bak kah. Keupeue jok péng? Ka karu mak yah-yah ngon mai. Beudôh beurangkat jih, di yah ka geupéh-péh ulée, alah, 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 geukheun lé yah ilang ma keu ka peungeut kée beungoh uroe raya ho keu geulanteue ka ambôi. Teunyata beungoh uroe raya geu-SMS lé yah bak geulanteue. Di geulanteue hai teumeung jak i-SMS bak tronton. Krum ipok lé tronton bak ampai bak lewat dayah Blang Bladeh. Meusak yub moto. Pakon? Doa ureuëng chik. Doa ureuëng chik luar biasa, ku. Di masa Nabi Musa, Nabi Musa jeuet peugah haba ngon Allah langsong. Teuma meunoe han deuh kalon Allah. Keu dali lam sifeuet 20. Dali kalam. Wa kallamallahu Musa taklima. Allah neupeugah haba ngon Nabi Musa. Rupanya bak saboh uroe neukheun lé Nabi Musa bak Allah, "Ya Allah, soe ngon lôn singoh lam syeuruga, ya Allah? Nyang duek di sampéng lôn singoh lam syeuruga soe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Musa, ngon gata adalah aneuk miet muda tukang meukat sie lam pajak sie." Nyang keu cukôp teukeujot Nabi Musa, bak peukara ngon geuh ureuëng meukat sie lam pajak sie. Mantong udeb, ya Allah, mantong. Pat, ya Allah, dak basa tanyoe inan lam pajak sie di Bireuen. Ingat Nabi Musa, aneuk muda meukat sie jeuet keu ngon lôn lam syeuruga. Peue nyang ka hebat that aneuk muda nyan? Apa amalan aneuk muda nyan? Adak meu-aulia-aulia, nabi-nabi laén sangat nyan wajar. Tapi nyoe bak aneuk muda meukat sie. Geubeudôh Nabi Musa teungku meugeujak teuh. Geubeudôh geujak lam pajak sie. Geuraun-raun Nabi Musa geukalon lé Nabi Musa, teunyata teungku lam pajak sie ureuëng tuha mandum-mandum. Neukalon teuh bak sagoe that ideh na aneuk miet muda sidroe teungku ka meulabô ngon darah sie. Teuingat Nabi Musa nyang keu nyan sang. Geubeudôh Nabi Musa meugeduek geukalon that aneuk muda nyan geupeurati lé Nabi Musa, cukôp treb geupeurati. Watée neupeurati lé Nabi Musa teungku watée aneuk muda nyan, aneuk muda nyan meukat sie lagée biasa. Teuingat Nabi Musa, tidak ada yang spesial. Hana nyang aneh bak jih. Pok jeuet jih ngon lôn lam syeuruga. Rupanya teungku watée ka abéh meukat sie, na sie saboh cak, icok sie saboh cak, teungku isi, pluek itiek lam raga. Ibeudôh iwoe, geubeudôh Nabi Musa geuseutôt. Geuseutôt, geuseutôt, geuseutôt lé Nabi Musa sampoe trok rumoh. Rumoh jih jiôh teungku, dak basa geutanyoe keudeh u Blang Reuem. Bak binéh blang keudeh. Beudôh seutôt-seutôt Nabi Musa geukalon teuk na jambo khôb saboh. Rumoh hana rayeuk teungku nyang ubé tenda nyoe lah. Watée itamong aneuk muda nyan Nabi Musa teungku geujak ju geulum teuk. Rumoh jih rumoh bintéh bleue teungku. Meugeulum teuk lé Nabi Musa rot luwa, geulum lé Nabi Musa. Hai. Na neutukon pakon geulum rot luwa? Cici jaweueb sigoe. Soe nyang jeuet jaweueb na hadiah. Tapi pajak ditanggong peumeunang. Hadiah 10 ribèe, pajak 2 juta siteungoh. Cin jaweueb sigoe, pakon Nabi Musa geulum rak luwa. Nyan keu tanda hana serius deungoe dakwah. Geulum rak luwa karena Nabi Musa i luwa. Adak Nabi Musa i dalam, keu rak dalam geulum. Watèe geulum lé Nabi Musa rak luwa teungku, aneuk muda nyan teungoh imagun, teungoh irah droe ngon gleh, icok sie teungku jirah ngon gleh, iték-ték sie, cincang-cincang sie aloh-aloh, itagun geukalon lé Nabi Musa, tidak ada yang spesial. Rupanya watèe ka masak sie teungku, icok iboh lam mangkong, ipeuduek inan, ipeuleupie sie nyan. Teungoh ipot-pot sie teungku, ibeudôh aneuk muda nyan ibuka pintoe kama. Watèe ibuka pintoe kama, teungku sab geukalon di dalam kama na keuleumbu. Geusilak keuleumbu lé Nabi Musa, lé aneuk muda nyan sab ibuka keuleumbu. Teukeujot Nabi Musa teungku watèe geulum. Pakon? Geupike dalam moto meu, rupanya kon mak. That tuha ka teungku. Ka lagèe hi moto meu tulak ka. Sidroe ureueng inong cukôp tuha teungku. Ibeudôh imat lé aneuk muda nyan, ibeuet aneuk muda ureueng inong tuha nyan ipeuduek i luwa. Ipeusadeue bak bintéh, iboh bantai. Icok makanan teungku isuleueng keu mak. Geupike lé Nabi Musa, "Oh, nyan rupanya maka jih jeuet keu ngon lôn lam syeuruga." Teunyata kon. Na nyang leubeh hebat teungku nan teupeue, meunan lheueh pajoh makanan dumpeue ka siap, lheueh isuleueng makanan, icok ija isampôh babah mak. Ibi ie keu mak. Rupanya mak jih teungku nyang luar biasa, watèe lheueh geupajoh makanan, geubeuet jaroe ban dua blaih, geumeudoa bak Tuhan, "Allahumma ij'al ibni jalisa Musa fil jannah." Oh Tuhan, jadikan anakku ini temannya Nabi Musa nanti di sorga. Watèe geukheun meunan lé mak teungku, geuaminkan lé malaikat nyang ada ban tujoh lapéh langét. Maka nyoe keuh nyang luar biasa teungku, kon amalan geutanyoe hebat, doa ureueng syik nyang luar biasa. Maka meuasék-asék Nabi Musa, meuanggôk-anggôk Nabi Musa, wajar, wajar, wajar. Teunyata doa mak igöt. Nyang keujeuet tanyoe payah meudoa keu aneuk beugöt. Tanyoe ureueng syik teungku keuramat keu aneuk teuh. Beutateupeue droe teuh keuramat, keu soe? Keu aneuk teuh. Aneuk soe? Aneuk droe teuh, aneuk gob han. Maka bèk kheun keu aneuk nyang kon-kon. Itanyoe kadang keu aneuk paléh takheun, geuthat paléh kah. Paih watèe takheun nyan, paih watèe mustajabah doa paki. Meupaléh teuh aneuk teuh. Nyang keujeuet keu aneuk jih beuleugot takheun nyoe meutuwah, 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 geuthat meutuwah ka, brat that meutuwah ka, sapeue nyang ka tem lé ka, geuthat na teuh. Meutuwah takheun. Leubeh-leubeh watèe trok gob tapeugah-peugah bak aneuk ku, nyang keujeuet ureueng awai keunan ku. Peugah bak gob, nyoe aneuk lôn ku. Nyoe ku alhamdulillah nyoe kali nyoe teungku nyan di dayah ku juara leumboi sa ku. Hafai Mahli teungku, nyan Mahli teungku sirai plueng jihafai ku. Pokok jih tapeugah jumlah sirai plueng jihafai. Hai Mahli kon jeuet sirai plueng Mahli, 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 puan je. Meutuwah takheun keu aneuk. Tanyoe masya Allah, subhanallah. Na ureueng nyang sampai bui geukheun keu aneuk. Nyoe na ngku. Bui keu aneuk. Teuka lewat beungéh that, alah hai bui paléh keuh. Bui takheun. Na aneuk nyang ka paléh nyoe karena takheun keu sabe, watèe takheun bui paléh. Ya trét, ya eu teuma. Watèe nyang lé mak, keupeue ka eu keunoe? Meunyoe lôn aneuk bui, droeneuh ma bui. Mudah talét jih. Ibeudôh mi, ateueh bak mamplam, idong ateueh bak mamplam, ya ayôn-ayôn mamplam, mamplam pira ma bui, ma bui. Di ma yub inoe, ka treun, ka treun keunoe ngak maté, kupoh ngak maté, kutek-tek kau. Ka treun, pane jak treun maté. Engkah na bangai jak treun. Sira idong yub ma bui, ma bui, imai rak yub aneuk bui paléh keu keudeh. Geuwoe lakau. Geukheun lakoe hai peukaru that. Peukaru that, peukaru that, droeneuh mangat, eh? Aneuk eu lé puatai kheun geuloe. Mampu ikheun. Ikheun ma bui geuloe. Droeneuh mangat, eh? Ma bui keu lé aneuk teuh. Ha, kadang peue takheun keu jih, "Ho kukheun keu jih aneuk bui." Soi lakoe buka beutôi, bu peue buet that lôn yah bui. Geudeungoe lé ureuëng sampéng rumoh, teuingat geuh hana ureuëng rumoh nyan bui mandum. Patôt keu bak ubi meusibak han seulamat. Beuseuring takheun keu aneuk meutuwah gét. Doa ureuëng chik luar biasa. Man aneuk ngat meutuwah ku, ya, nyoe rahasia lôn meupeugah. Ah, nyoe rahasia, bèk neupeugah-peugah sapat, beuh. Ngat lahé aneuk nyang saleh. Na galak neuh keu aneuk saleh. Supaya lahé aneuk saleh, teungku droe teuh beusaleh. Rupanya untuk taciptakan aneuk saleh, droe teuh beusaleh, teungku. Meunyoe geutanyoe saleh, teungku, tamita peurumoh nyang salehah, pasti lahé aneuk salehin. Meunyoe yah jih na seumayang, geumita peurumoh nyang na seumayang, aneuk hana payah yue seumayang, seumayang keudroe. Aneuk beutôi? Na tom neueu meunoe contoh. Watèe mugrib teungku neuazan di meuseujid atawa di meulasah nyoe. Hayya 'alal falah. Na rumoh geukheun bak peurumoh geuh, "Hai ho teuk?" "Nyan pat kong." "Pat?" "Bak mon. Teungoh kuteungoh seumayang." Bagah beuh tajamaah. Gét, neupreh siat. Beudôh lakoe, geuleueng tika. Walaupun rumoh brok, rumoh bantuan tsunami. Geuleueng tika bak sagoe rumoh. Peurumoh geudong siblah rak wie. Aneuk miet ubeut saboh deungon plueng-plueng keudroe lam rumoh. Geudong lakoe. Allahu Akbar. Peurumoh rak wie, Allahu Akbar. Aneuk miet ubeut saboh lam rumoh deungon plueng-plueng neuku idong, Allahu Akbar. Ieu lé ateueh yah. Ayah rukuk, Allahu Akbar. Ayah rukuk, aneuk teungku sujud. Lé sujud bak tika ieu ateueh yah. Ieu lé ateueh mak, icrup lé. Keunan rumoh nyan. Nah, seupôt rumoh. Rumoh nyang na seumayang. Nyang hana seumayang peue pasai. Nyan, teungku. Soe yue aneuk nyan rukuk dan sujud. Ayah na rukuk sujud, ma na rukuk sujud. Ayah jiseumayang, ma seumayang, aneuk hana payah tayue seumayang, seumayang. Meunyoe yah jih peunyanyi, ma jih peunyanyi, hana payah peugét aneuk keu peunyanyi, cit ka jeuet meunyanyi teungku. Aneuk paca ungu na teuingat neuh? Aneuk paca ungu. Na teumpat gampông paca ungu? Lewat Lancok beu ôk. Manyak ka jeuet meulagu, ayah tukang meulagu, ma tukang meulagu. Aneuk Uya Kuya bak TV na neueu. Manyak ka jeuet meu'en sulap, ayahnya pemain sulap. Bahasa jih meunoe teungku ngat mangat muphom, meunyoe ma jih manok, yah jih manok, teutap lahé aneuk manok, han mungken lahé aneuk keubeue. Meunyoe ma jih iték, yah jih iték, pasti lahé aneuk iték. Meunyoe ma leumo, yah leumo, lahé aneuk, meunyoe ma bui, yah bui, ya aneuk bui lah lahé. Tanyoe ma aneuk teungku lagèe ureueng peugöt kueh bolu jameun. Na taneueu ureueng peugöt kueh bolu? Geucok acuan bolu kan, nyang kuningan nyan. Dudoe geuteut arang, mita arang jameun mantong arang model pot, galom na open. Watèe geuneuk peugöt, nyang geuneuk peugöt nyan nyoe keunan acuan ku, acuan bolu. Geucok boh manok, bèk lé teupeungai poto, bèk ilèe hai. Galom siap kai poto. Jameun tadong poto na satu, dua, tiga, ka siap. Nyoe pané crét poto, nyan paih teungoh teuhah babah. Mode teuba poto babah teungku teuhah. Ipike teungku hana ganteng. Mana ganteng teungku? Man pakaian mantong lagèe nyoe meuhi tuha, padahai kan muda mantong. Bukai lé. Nyoe keunong luweue paih bajèe paih. Lagèe mithun ni ureueng. Buka. Nyan pi beungéh ni. Hai. Droeneuh hanjeuet sagai teungku ganteng. Tika beungéh ni. Awak muka ubat ganteng jeuet. Teungoh lôn meupeugah, ureueng peugah kueh bolu, geucok boh manok. Bèk lé na putôh lom, ah. Bèk enteuk ka teungoh-teungoh nyan ka putôh lom. Enteuk putôh tiga beugöt. Geucok boh manok teungku geuphok lam ayan, geupeubeukah boh manok geupasoe lam ayan. Geucok canca, ya. Kan? Ka meunan jameun. Atau dudoe leumah akai geucok puréh nyan. Geuikat puréh ngon karét trok meu 50 neuk puréh nyan. Meusi hana puréh lagèe nyang beu-o bak geurawot, dudoe ka jeuet ka bukon ka meukarat bacut, geucok peunyampôh puréh ju sikrek, geukoh peunyampôh tuha. Geurah beugleh, ngon peunyampôh. Meunyoe jinoe kan ka na mixer. Drrrr, ngon mixer. Watèe ka meukuboh boh manok ka masak, nyoe geuplè lam acuan, nggih. Acuan nyoe teungku beraneka ragam. Na gamba maséng-maséng, peue ata peureulèe geutanyoe. Bolu nyang tainginkan geutanyoe beugamba peue? Oh, peureulèe beugamba eungkôt. Teuntèe taplè lam acuan, nyan watèe jeuet keu bolu pasti bolu eungkôt. Meunyoe geutanyoe peureulèe nyang bolu jih gamba cicém, teuntèe taplè lam acuan bolu nyang gamba, pasti jeuet keu bolu cicém. Meunyoe peureulèe bolu nyan beujeuet boh manok, ya teuntèe lam acuan boh manok. Meunyoe peureulèe geutanyoe beujeuet keu bui, ta-eu nyang acuan bui. Nyan teuh jeuet keu bolu, pasti bolu gamba bui. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, itulah contoh ureueng peugöt aneuk. Tanyoe teungku uroe nyoe ta-eu aneuk inong sidroe cukôp keutat, isôk siluweue cukôp keutat, isôk pakaian. Nyang peuraturan macam ipeugöt lé peumeurintah. Uroe nyoe sabe-sabe meulalui dakwah-dakwah, sabe-sabe geupeugah lé teungku. Tapi jih mantong meunan pakaian, berarti bukan salah dia. Soe cit salah? Salah ayahnya. Pakon salah ayahnya? Roh geuplè lam acuan bui. Nyang keu jeulaih aneuk bui. Bèk lé na gasa, teuh lôn peugah meunan. Meunyoe dub nan hana gasa, pih hana tatu'oh peugasa lé, ya. Meunyoe meunan untuk menciptakan aneuk-aneuk nyang saleh, droe teuh beusaleh. Droe teuh beusaleh. Tamita peurumoh nyang salihah, pasti akan lahé aneuk-aneuk nyang saleh dan salihah. Maka hadirin yang berbahagia, lôn puwoe bak salom meunoe keu ceurita sidroe ureueng chik. Maka tameudoa keu aneuk beugöt. Talakèe bak Allah. Lagèe doa ureueng inong jih bunoe, "Allahumma ja'al ibni Musa jalisa Musa fil jannah. Allahumma ja'al ibni jalisa Musa fil jannah." Oh Tuhan, jadikan anakku temannya Nabi Musa nanti di sorga. Meulakèe meunan. Ahlinya lagèe doa-doa Nabi Ibrahim, "Rabbi habli minas salihin." Oh Tuhan, neubri keu lôn aneuk nyang saleh. Nyang talakèe bak Allah, aneuk saleh, bèk lakèe aneuk carông. Itanyoe uroe nyoe beucarông talakèe aneuk. Ya Allah, Teungku, aneuk lôn beucarông, beucarông, beucarông. Beucarông, Teungku, mipeungeut teuh tanyoe sabe. Carông. Maka meunyoe aneuk saleh Teungku lagèe Nabi Ibrahim, geulakèe, "Ya Allah, neubri, Rabbi habli minas salihin," neubri aneuk lôn saleh. Lahé Nabi Ismail. Maka watèe geuneuk sie meulumpoe Nabi Ibrahim, geutanyong bak aneuk, "Hai aneuk lôn Ismail, inni ara fil manam anni azbahuka fanzur maza tara." Nyak eu, lam lumpoe lôn, lôn kalon gata geupeurintah lé Allah geuyue sie gata. Fanzur maza tara. Kiban peundapat gata, nyak? Geujaweueb kareuna aneuk nyang saleh, "Ya abati if'al ma tu'maru satajiduni insyaallahu minas sabirin." Ayah, peue nyang geupeurintah lé Allah neupeubuet, droeneuh akan neurumpok lôn aneuk nyang saleh. Oh ma, geugeusuk dada Nabi Ibrahim. Alhamdulillah, ya Allah, ka trok doa lôn, ka neubri keu lôn aneuk nyang saleh. Nyang keujeuet mangat jawaban. Itanyoe aneuk carông talakèe. Nyang keujeuet meusti takeudi leumah lumpoe lagèe nyan, tanyong bak aneuk, "Ayah, ilôn nyak kon lagèe Nabi Ibrahim sang nyak. Nabi Ibrahim lhèe malam turot-turot lumpoe geuyue sie aneuk. Ilôn nyak, nyoe kupeugah bak kah. Ka 3 minggu nyak, that-that lumpoe. Allah geupeurintah lôn geuyue sie kah nyak. Fanzur maza tara, kiban peundapat kah nyak?" Nyan isoe lé aneuk tanyoe kareuna aneuk carông. Ayah, droeneuh 3 minggu lumpoe, lôn 3 buleuen kulumpoe tatasok yusi droeneuh, Pak. Thang paih droeneuh, Pak, droeneuh ka tuha neuh. Aneuk meuneumeuman hai lé, tapabeh droeneuh lé, Pak. Nyan, aneuk carông kon aneuk saleh. Maka di yang berbahagia itu yang pertama, seorang anak menyangkut ngon ureueng tuha. Cukup le Teungku cerita-cerita, legenda-legenda jameun awai yang menceritakan tentang durhaka aneuk kepada ureueng syik. Pada di Padang na cerita Malin Kundang, ya. Di Aceh na Amat Ramayang jameun. Nyang jiuet lé batée, jeuet keu batée. Ka lheueh na, nyan sebenarnya cit hana peureulée peugah lé, itu cerita itu dakwah, dakwah akbar nyang bahasa Teungku. Ngat jeuet keu contoh keu geutanyoe mandum. Ka saboh. Meunyoe meunan puasa Teungku, sigohlom tapuasa, alangkah bahagia aneuk-aneuk yang bisa membahagiakan orang tuanya. Peuseunang ureueng syik Teungku ilée. Ngat geutueng Ramadhan lé Allah, nyan keuh barô tapuasa. Beugét ngon ureueng syik. Yang kedua, menyangkut manusia dengan manusia. Menyangkut manusia ngon manusia, nyoe pih cukup hék Teungku. Pakon? Hablum minan nas. Meunyoe taeu lam kitab, di dalam kitab Bajuri, Teungku, lam kitab Bajuri, mantong kitab ban-ban ureueng beuet. Nyan hinan cit meutuléh laju Teungku bak Bajuri keudua, bèk salah lôn, ka treb hana lôn seumeubeuet-seumeubeuet Teungku. Tapi yakin lôn sang lam Bajuri keudua. Lam Bajuri keudua bak phon Teungku ka meureumpok inan, huköm ngon manusia nyoe meukriet-kriet Teungku. Huköm ngon Allah meumeu'ah-meu'ah. Artinya ngon Allah mudah lakée meu'ah, tapi ngon manusia nyoe meukriet-kriet, artinya payah Teungku. Maka huköm nyang meunyangkot ngon manusia, satu contoh lôn peugah seujarah Nabi Daud jameun, na lôn peugah ka ceurita nyan. Bak galom mandum droeneuh cukup hék. Nabi Daud bak saboh uroe Teungku geulop-lop, masa Nabi Daud keu na Zabur, na Taurat, awai yoh gohlom na Quran. Rupanya ayat-ayat nyang na lam Quran nyan, lam ayat lam Taurat na cit Teungku jameun. Geulop teuk, ada ayat Allah yang berbunyi begini. Ahasiban nas ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ahasiban nas. Meunyoe bahasa geutanyoe Aceh meunoe ngon mangat muphom Teungku, ipike lé manusia nyan. Ayyaqulu amanna, meumada ikheun-kheun amanna, kamoe ka meuiman. Peumada kheun mantong meuiman, kheun Allah. Wa hum la yuftanun, padahal mereka belum dicoba. Jadi rupanya hanjeuet peugah droe meuiman, wa meunyoe gohlom na cobaan. Watée lheueh geubri cobaan lé Tuhan, siap geuhadapi cobaan, nyan barô meuiman Teungku. Nyang keujeuet untuk siap meuhadapi cobaan, puasa keu meunan Teungku. Geuhôi lé Allah, "Ya ayyuhallazina amanu," hai ureueng meuiman. Ureueng meuiman teuh nyang ka siap, siap untuk deuk, siap untuk grah, siap untuk meulawan hawa nafsu. Nyang keu peujuangan Teungku. Maka hadirin yang berbahagia, neupeugah lé Allah meunan. Peue pike lé manusia nyan meumada ngon kheun-kheun amanna, wa hum la yuftanun, padahal mereka belum Kami coba, kata Allah. Rupanya Nabi Daud Teungku lheueh geubaca ayat nyan tinggai geuh. Lôn nyoe ureueng nyang peugah droe meuiman, tapi lôn kok hantom pernah geucoba lé Allah. Tinggai Nabi Daud. Rupanya lheueh geukheun meunan Teungku meutuwoe geuh teuk. Ka treb bak treb, treb bak treb, ka tuwoe Nabi Daud. Bak saboh uroe teungoh geuduek-duek Nabi Daud Teungku. Meuipo teuh cicém saboh. Ipo cicém nyang cukup lagak, cicém nyan hantom geu-eu Nabi Daud. Hôi jak cicém nyan, itamong lam istana Nabi Daud. Taipo lam istana Nabi Daud Teungku, ho-ho nyang idong cicém nyan geukalon lé Nabi Daud. Iputa-puta cicém nyan hana idong-dong kui, Nabi Daud pih meuputa ulée meusaboh istana. Geu-eu lé cicém nyan, ipo lé keudeh, idong lé keudeh. That lagak cicém su-su tadi Teungku. Akhirnya cicém nyan iteubiet dari dalam istana, ipo u luwa, meugeuseutôt di Nabi Daud. Geuseutôt, geuseutôt, hôi jak cicém geuseutôt, geuseutôt, geuseutôt. Rupanya cicém nyan idong ateueh bak kayée rindang sibak. Kon bak kayée dub nan Teungku, raya lom bak kayée. Idong ateueh bak kayée nyan. Nabi Daud geudong geukalon ateueh bak kayée nyan. Panyang na cicém. Di miyueb bak kayée nyan na kulam. Na kulam saboh teungku, rupanya lam kulam nyan na aneuk inong sidroe balhôi manoe. Balhôi manoe teungku cukôp tari sinong nyan. Iduek yôh bak kayèe meusadeue. Teungoh jiadèe-adèe ôk, ôk cukôp tari teungku, lagak that ôk jih buah lam kitab. Itam panyang teubai teungku pokok jih. Sangkira na, meusti sangkira udép jih ku, meusti mantong udép jih. Mungkin pemenang Sunsik tahun 2500 jih ku. Lagak that ôk. Maka aneuk inong nyang teungoh iduek yôh bak kayèe nyan, i Nabi Daud geupeurati ateueh cicém watèe jih ku. Kalon ateueh cicém nyan Nabi Daud that trép geupeurati. I cicém nyan pi grôp-grôp ateueh bak kayèe. Rupanya meuklép mata Nabi Daud. Watèe meuklép mata teungku meukalon teuk u yôh. Meudeuh teuk sinong nyan. Di sinong nyan watèe ieu ateueh Nabi Daud teungku jiploh ôk jih meujitôb teuk tuboh ingat ôk. Meutamah lagak teungku. I Nabi Daud teuingat geutanyoe basa geutanyoe, "Masya Allah, hebat burung yang di atas lebih hebat burung di bawah." Hai meunyoe basa geutanyoe. Lagak nyang yub lagak. I sinong nyan pi eu ateueh Nabi Daud, i Nabi Daud pi geu-eu ateueh sinong nyan, terjadilah pandangan pertama. Awal aku berjumpa, seolah-olah hanya impian yang belaka. Lagèe-lagèe lam lumpoe. Meunyoe kheun aneuk muda meunasah blang pi kheun nan teupeu, droeneuh tom deungoe, lôn na deungoe. Dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Kon phon bak seutang itreun bak aneuk jari droeneuh. Paih lagak sinong nyan. Aku watèe lagak that sinong nyan teungku sab geupaleng keu Nabi Daud, oh laén pi pura-pura teungku. Hawa 100 teungku malèe 1000. Meunan aneuk muda laén lewat, geuhôi Nabi Daud, "Mas, rene sik arek tak tekon." Bahasa Arab tok gunong nyan ku. Arab jih teubagi dua, na Arab, Arab Badui na. Rene sik arek tak tekon. Cek wai tok sing cogong kono iku sopo jenenge? Endi ya Rasulullah sing cogong kono iku? Wah jenenge Putatah ya Rasulullah. Wes enek pucui urung sik tunangan. Wah, sopo jenenge tunangan ni? Ni droeneuh hana teupeue kan? Sabai lôn pi mumang ku. Hai meunyoe bahasa geutanyoe keumeunong teungku, bang, mas, bahasa awaknyan mas, bahasa Jawa asai kureueng mas, nyang keujeuet meunyoe ka musim karat meuh ku jak ju Jawa. Tanyoe inoe trok, harap bebe 2 juta yum meuh, di Jawa pane. 300 ribèe ka meuh cit. Mas, rene sik arek tak tekon keunoe jak lôn keumeung tanyong, cah wetôk sing cogong kono iko sopo jenenge? Cah wetôk sing cogong kono iko nyan aneuk inong nyang duek nyan sonan. Wah, jenenge Putatah ya Rasulullah. Nyan nan jih Putatah. Wah, senek pucui, pukana lakoe, urung sik tunangan, baru tunangan. Tunangan nyan sopo jenenge? Sonan tunangan jih. Tunangan nyan jenenge Auria. Nan tunangan sinong nyan Auria. Pat gampông bèk dalam nyan sabab pastri dua bahasa akhé tu. Pat gampông, dak pasal tanyoe toe inoe ya Rasulullah, nyang pat beulara nan, dak pasal tanyoe pat blang reuem lah. Beudôh jak dia kalon, geukheun Nabi Daud, siap peuleumah siat. Peuleumah tu, nyan aneuk muda nyan, nyang bernama Auria. Teugeukheun lé Nabi Daud, oh, cocok. Cocok that. Pakon? Yang muda ganteng, yang aneuk agam ganteng, yang gadis manis. Bagaikan pasangan, bagaikan Romi dan Juli keunoe nyan. Man Juli tok keunoe tanyoe jalan jauh takengon. Nyoe kon. Iban na peugah rabak droeneuh ngon muphom droeneuh. Peugah Romi dan Juli, nyang tan si Romi nyang tinggai Juli. Nyoe kon, Juliet peue ikheun. Meunyoe bahasa jameun bagaikan pinang dibelah dua, keunan? Ah, maladum na cit pineung geupeulah dua, siblah brok ipajoh lé ulat. Pasangan yang serasi lah. Tingat Nabi Daud meunyoe jih tunangan nyan, nyan lakoe, nyan keu lakoe, cocok, cocok. Beudôh Nabi Daud geuwoe ateueh rumoh ku. Tapi Nabi Daud tinggai geuh, tinggai geuh. Adak meujeuet keu peurumoh lôn nyan si mantap. Tingat Nabi Daud nyan peurumoh teuh gron. Ka keuh rupanya trok u rumoh teungku malam, meuhana teuteungeut Nabi Daud. Hana teungeut ku. Geupet-pet na, teugeupet-pet han teungeut, geubleut-bleut han jaga. Cit neuteumiké teuh ahom kiban cara ahom. Pokok jih teugeupépet han deungoe geubleut-bleut na jaga. Teuingat keu sabe-sabe nyoe. Teuingat Nabi Daud. Adam sangkira nyoe Teungku takheun meunoe na. Mungkinkah ada perasaan yang sama agar terungkap tabir cinta ini? Andaikan ku mampu menggugah hatimu rahasia cinta akan menjadi nyata. Malu, malu. Taneuk jieb ié payah tamita akai. Bukai lé. Teungoh lôn peugah, hai keuneuk peugah na malée keu. Nyoe bahasa bunoe kan patah. Hawa 100, malée 1000. Brat malée ngon hawa. Kiban cara beujeuet keu peurumoh lôn, alah, alah. Payah hub tinggai keu. Watée teuingat Nabi Daud meunoe tinggai keu, "Oh, lôn raja. Lôn kon sidroe nabi, lôn sidroe peumimpin. Peurintah lôn payah ipatéh lé ureuëng mandum. Meunyoe meunan singoh kuhôi ubena aneuëk muda mandum, kupeusapat, kujak muprang." Tacok aneuëk muda nyan, tapeugét jih keu keumandan. Tayue jak jih keu, watée timbak lé musoh dak basa geutanyoe, keunong keumandan ilée, nyan tunangan keumandan, ka urosan tanyoe aju. Meunan teuingat keu. Beudôh singoh Teungku. Peugét pengumuman, man cara peugét pengumuman keu macam-macam, jameun kan. Jameun na teuingat neuh di meunasah blang nyoe awai. Na, awai that ruji. Awai that Teungku, yoh thon-thon padum. Pokok jih watée nyan gohlom teuingat lôn dan gohlom teuingat droeneuh, na teuingat. Titreb that ka. Jameun teuh keuneuk hôi ureuëng geuyue jak u meulasah na rapat-rapat, na tambo jameun, na teuingat? Ah, tambo kan. Sampai na gampông di Aceh nan meunasah tambo. Na tambo. Nyan tambo nyan kan. Jinoe uroe nyoe ka jareueng na bak meulasah. Mantong na Teungku daerah nyoe mantong na tambo kali lôn u beuraya tambo nan teumpat droeneuh. Hana, bak dayah Teungku Salihin neujak. Ya, bak dayah Teungku Salihin, bak ulée kama na tambo ubé raya geupeugét. That meujameun ngon nyang udeb geuh. Ya. Tapi hana peue Teungku lôn ngon nyan. Ya, malam baroesa jih sipot 3 malam inan yue bak mé nyan lôn peugah ba dua. Arak sikhan bak abéh pajoh boh mé lôn. Bukai lé. Jameun nyang keu nyan geupéh di tambo nyan tok geupeusapat ureuëng. Dan tu'oh ra geupéh tambo. Hai tambo jameun. Tapu anjir dah peugah droeneuh. Buka ka keu kon tambo ka keu kon. Ai, geupeugah pengumuman lah. Nabi Daud, bak karena watée masa Nabi Daud gohlom na tambo. Bèk teuka dawa lom. Pengumuman kepada seluruh masyarakat, aneuk miet muda, meutamon mandum singoh, meusapat mandum. Na pengumuman resmi, aneuk muda mantong. Meusapat aneuk miet muda. Teuka meusapat aneuk miet muda mandum geuh. Geukheun Nabi Daud. Beudôh gata-gata mandum jak muprang. Soe nyang maté lam prang, maté syahid. Dan ureuëng-ureuëng nyang maté syahid, tempatnya adalah syurga. Uma ureuëng kukuk siap, siap, ya Nabi Allah, siap. Neukheun Nabi Daud, bak tunangan aneuk inong jih keunan si Butatah, nan sinong jih Butatah nanggroe. Tunangan jih Auria nan. Geuhôi teuk Auria keunoe jak, siap, ya Nabi Allah. Kah kuangkat jadi kumandan. Siap, ya Nabi Allah. Ureuëng asai ka teuangkat keu kumandan ku, su that galak ureuëng, walaupun hana nampak kantô. Siap, ya Nabi Allah. Singoh beudôh beurangkat. Dah beurangkat, Teungku. That siap jih karena jeuet keu kumandan ku, tinggai kumandan. Di Nabi Daud tinggai keumandan ka ureuëng jak ikeue. Jameun hana silawé nyoe keumandan tinggai likot. Ka meubalek-balek. Hai. Nan taneuk jameun teuingat lôn manyak-manyak lôn jak sikula gét. Kamoe watée keuneuk tamong nyang watée jak sikula bak min jameun dak jameun jinoe SD kan. Nyan keumandan ikeue dong nyan. Sikeunoe keumandan upacara atau keumandan lé peue-peue watée keuneuk tamong nyan baris. Siap, gerak. Ke depan, gerak. Istirahat, gerak. Istaqim, istaqim, salaman. Assalamualaikum. Ya, awai roh jih. Nyan likheun assalamualaikum baru tamong mat jaroe guru mandum tamong. Ya, awai roh jih. Ya. Keumandan dong ikeue, tapi lawét nyoe lôn ka balek-balek. Na nyang taeu keumandan jak jalan, brum, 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 dam breng kan. Nyan keumandan likot dia dengar. Ya, bung, ayo terus, keumandan likot. Nyang keujeuet muprang lawét nyoe pih le keumandan likot. Bukai lé pupuk ka keunan lom. Rupanya keumandan nyan teuingat si muda nyan, muda nyan jeuet keumandan. Ibeudôh jih teungku singoh keuneuk beurangkat, jak meureumpok teuk ngon peurumoh, ngon tunangan, ngon si Butatah. Peugah bak Butatah, "Butatah, amanah Nabi Allah Daud lôn singoh jak geuwa beurangkat prang. Nyoe prang beudôh jak muprang nyoe. Rayeuk that pangkat, rayeuk that derajat, macam lah cerita." Di tunangan ni teungku, mi peugah teuh bak si Auria nyan, "Bang, bèk neujak, Bang." "Hana peue?" "Bang, bèk neujak, Bang. Kadang peue-peue lé." "Hana peue lom keumandan." "Keumandan, keumandan, Bang. Pi droeneuh ka hana meusapeue pi. Meukanto nampak." "Hana peue keumandan." "Kok jilong keumandan, bèk ya aku." "Bang, até na mangat, Bang." "Hana masalah, Dik. Lôn teutap tameureumpok keulayi tanyoe inoe kah kapreh lôn yub bak kayèe nyoe, lôn teukuoh inoe tameureumpok keulayi." "Ka keuh nyang meunan, Bang, nyoe ka neupeugah, na doa peugah, beurangkat cit." Rupanya teungku singoh ka padub uroe beudôh woe teuk, woe teuk ureueng-ureueng pasukan Nabi Daud woe. Di Nabi Daud geujak-jak tanyong lé, "Keumandan ho?" Ha, tanyong ureueng laén, "Keumandan nyoe." "Keumandan ho?" Jaweueb lé aneuk buah, "Keumandan innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Meuninggai lam prang. Nabi Daud teungku bak babah, "Innalillah." Tapi hati kecilnya, "Alhamdulillah." Ada bahasa tanyong meunan. Di sinong nyan teungku rata jak tanyong bak gob, "Na neueu pa keumandan lôn, abang lôn Auria?" Hana. Tanyong bak ureueng jih, hana. Meususah teuh. Ka iduek yub bak kayèe nyang ka sikhan uroe, hana iteupeue kheun teungku meurôh ikheun sikrek. Bukankah engkau telah berjanji kita jumpa di sini? Datanglah. Kedatanganmu kutunggu telah lama. Telah lama aku menunggu. Selain, pokok jih ni sambung bari doroma, apa kuat sambung nyan. Hayang bahasa ai lagèe nyan. Pokok jih janji hinan meurumpok, ka hana trok ureueng. Ka keuh rupanya na ureueng puwoe beurita bahwa Auria telah gugur di medan peperangan. Meuweuh itu, nyang keumiduek di tinong nyan meuiru di mata. Sehingga ka padum-padum uroe teungku beurselang, beudôh Nabi Allah Daud meugeujak di tinong nyan. Jak Nabi Daud, geukheun Nabi Daud, "Butatah, ada apa ya Nabi Allah?" "Jangan kau harap hujan turun di langit, air di tempayan kau tumpahkan. Biarlah yang pergi sudah pergi, tak mungkin kembali. Aku siap jadi gelanti." Keu geulantoe, keu geulantoe. Bahasa Indonesia kiban takheun? Ka keu gelanti ju lé. Menggantikan nyang baru tinggal. Aku siap menggantikan. Itu oleh Butatah, "Ya Nabi Allah, aku pun hampir tak naik pikir." Ham tu jih hai pikir. Nyan nyang ka neupeukhem lôn, peue salah lôn peugah peue? Hai. Ék bahasa Indonesia peue? Pikir? Ada betul, pikir tidak naik pikir. Oh, sang-sang gob bangai, padahai droe geubangai nan teupeue. Ka keu dudoe akhirnya Teungku, meunoe mantong lôn peugah singkat karena malam ka jula. Ka jula. Geukheun lé Nabi Daud. Ka geukheun lé sinong nyan, meunyoe bahasa nyoe, oke lah. Oke ya Nabi Allah. Oke bahasa lawét nyoe. Bahasa Inggris. Itanyoe lawét nyoe ka canggih Teungku, ka jeuet bahasa Inggris, dak hana tajak sikula jeuet bahasa Inggris. Keujeuet hana peue that karat that nyang meurunoe. Uroe nyoe lôn kalon nyang peugah-peugah haba-haba api mandum. Halo, halo. Ha, ya, ya, ya. Tengok apa pada ni, ya? Apa dua? Oke, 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 beuh. Ha, oke, beuh lom. Oke, bahasa Inggris, beuh bahasa Aceh. Dak meudeh nyoe bahasa droe teuh, insyaallah, insyaallah. Keumudian, nyoe kon, oke, beuh. Ha, oke, beuh. Di oke bahasa Aceh, bahasa Inggris, beuh bahasa Aceh. Nyan tanyong bak kafe, kafe bangai. Cit tanyong bak Inggris, "Mister, you understand oke, beuh? Anda tahu oke, beuh?" No, jaweueb kafe. Hanjeuet. Tanyoe lagi kiban-kiban bahasa, lagi ureueng peugah ba, "Halo, halo. Halo, assalamualaikum." Halo, assalamualaikum. Salah kan? Hanjeuet kheun halo, assalamualaikum. Halo bahasa kafe, assalamualaikum bahasa droe teuh. Assalamualaikum ilée jih. Assalamualaikum. Hai Teungku ngat gaul bacut, tamah halo likot. Assalamualaikum, halo. Waalaikumsalam, halo. Ka meunan lah. Bukai lé. Nyoe lam hana lheueh-lheueh cerita. Nabi Daud, mantong cerita Nabi Daud. Rupanya Teungku, sinong nyan ka keuh jadeh meukawen ngon Nabi Daud. Watée ka jadeh Teungku sedang berbulan madu. Teungoh seunang-seunang lam istana Teungku. Ternyata pada satu hari datanglah apa yang dijanjikan Allah. "Ahasiban nas ayyutraku ayyakulu amanna wa hum la yuftanun." Bék kapeugah-peugah droe keu meuiman mantong nyoe gohlom trok cobaan. Ternyata cobaan itu datang kepada Nabi Daud. Peue ata cobaan Teungku, dua droe ureueng geumeupaké masalah kaméng. Nyang sidroe na kaméng 99 boh. Nyang sidroe teuk na kaméng tok saboh. Ureueng 99 boh kaméng nyoe geulakée bloe kaméng saboh ngat paih 100. Di ureueng nyang saboh kaméng nyoe geuglang gaki lam tanoh han geupeubloe kareuna tok saboh. Beudôh meudawa jak teuma Nabi Daud. Geutanyong lé Nabi Daud, "Pakon kameupaké?" Ijaweueb lé ureueng nyang saboh kaméng, "Ya Nabi Allah, lôn tok saboh kaméngku, jih 99 boh, ilakée ata lôn saboh, ngat paih 100 keu jih. Ilôn han kupeubloe, ya Nabi Allah, kareuna nyoe adalah satu-satunya, nyoe pusaka ku kon kurnia." Hai meutuji ata pusaka ureueng chik. Ilôn tok saboh, ya Nabi Allah, jih 99 boh, keupeue ilakée ata lôn. Hôi neuk ba lom keu jih. Hana sép lom jih. Watée geudeungoe meunan Teungku, muka Nabi Daud, mirah muka geuh. Nyoe basa geutanyoe meugeudhôt di ureueng nyang 99 boh kaméng. Hai! Kah 99 boh kaméng, ata gob saboh ka krat. Ternyata ureueng nyang 99 boh kaméng nyan Teungku watée geudhôt di Nabi Daud, heh, ikhém. Ingat Nabi Daud, pakon teuteudhôt ikhém? Geudhôt lom lé Nabi Daud, peue hana kadeungoe kah? Heh, ikhém lom. Dua goe ikhém. Keu Nabi Daud keupeue ulok-ulok dak basa geutanyoe? Heh, seunyum lom. Ternyata Nabi Daud introspeksi diri. Kalon droe geuh, pakon ikhém lhée goe, kudhôt ban lhée goe ikhém. Dudoe teuingat Nabi Daud, sab ban teuingat Teungku, ur, geubeudôh geuplueng Nabi Daud, hana geuseuleusaikan lé masalah nyan Teungku. Ternyata ini dua orang malaikat. Sidroe malaikat na kaméng 99 boh, saboh na kaméng saboh, itu geusindir Nabi Daud. Pakon? Di ureueng 99 boh kaméng geulakée bloe kaméng saboh, di ureueng saboh kaméng geupeutheun han geupeubloe Teungku. Ternyata Nabi Daud yoh gohlom geumeukawen ngon sinong nyan butatah nyan Teungku, ka na peurumoh 99 droe. Geutamah ata gob saboh ngat paih 100. Nyan keuh geusindé Nabi Daud lé malaikat. Ata masa jameun uroe jih meukawen Teungku le-le nabi awai. Nyang paleng niet meukawen Nabi Muhammad peuet boh. Ahlinya nyang paleng niet lom umat Muhammad saboh. Itanyoe tok saboh Teungku meudua han tajeuet, padahai jeuet meukawen peuet, tapi han tajeuet sagai. Itanyoe ngon keu kodim Teungku ya keu peurumoh. Nyan meukodim Teungku, meusti kodim atau Kopassus Teungku. Kopassus nyan gob ijeuet koh takue, tapi ngon peurumoh-rumoh ngon ma Teungku. Ikoh takue jih lé peurumoh. Han beutôi? Meunyoe tamat beudé Teungku, meunyoe beudé, meunyoe awak nyan jak uroe jih, AK-47, ataupun meunyoe ata awak teuntra pakai M16 Teungku. Nyang meunyoe gob bak ulée tapeuduek. Coba tembak, mati kamu. Kayaknya nyam nyang nganggop, i peurumoh, ci rumoh ko. I peurumoh tu cencai mak, coba tembak, coba tembak. Bede-bede tu. Ureueng inong teuga ku, leumoh-leumoh tapi teuga. Ta-eu hi leumoh nangku tanyoe agam saboh ngon ku. Nya. Nyang keujeuet tanyoe masalah meukawen nyan han tayue. Tanyoe yo teungku, ilôn nyang pikeran lôn nyan teungku, singoh di akhirat geupeudong tanyoe agam lam padang mahsyar, geutanyong Nabi bak tanyoe. Gata nyoe umat lôn, nyoe beutôi. Na yo keu huköm lôn, yo geukheun Nabi sulet. Kah leubeh yo keu geupeurumoh keu ngon huköm lôn. Ajak lé ku, ajak lé. Leubeh yo nyan ku. Hana beuteh cit neuteh woe sigoe rumoh. Nyan teuk neuwoe rumoh neupeugah bak peurumoh. Nyoe lôn reuncana keuneuk meukawen laén saboh teuk lagèe geupeugah teungku lagèe lam agama ju lagèe lam Quran. Nyan peurumoh icok ju parang ya sah nyoe nunggu. Bak ulèe teumpat éh ya sah parang. Pleue-pleue lé na bak beusoe teumpat éh, seni, seni. Peugah lé peurumoh nyan, "Hai, bulèe pajoh parang nyoe." Hana tajaweueb peugah talong peugah. Ibu ju parang. Silakan. Silakan meukawen. Ya, yub ateueh kukoh, yub ateueh. Ha, maksud jih yub ateueh nyan kukoh daku, kukoh aki neuh. Bukai lé, peubuet ka keunan. Droeneuh pih teuka lewat ureueng laén hana neuyue trét. Nyoe ka lagèe ureueng meurunoe moto phon ku. Ho nyang keu ju. Keu beuna, beuna supir sidroe teuk tukang gila-gila ri meurek lé, nyoe jangan ke situ sini, ya meunan. Bukai lé. Teungoh peugah peue roh keu Nabi Daud, peubuet ka ureueng meukawen dua. Rupanya geusindé lé malaikat ku. Nabi Daud ka na peurumoh 99 droe. Tapi nyang saboh goe ata gob geukarat, maka geuplueng Nabi Daud geuék ateueh bukét. Di ateueh bukét geusujut Nabi Daud teungku 44 uroe, hana geupajoh makanan, hana geujieb ié meusaboh tijoh. Hana geubeuet-beuet ulèe, pakon? Malèe keupada Allah, sindiran Allah, bunoe ku. Sehingga geulakèe amphon, geulakèe meu'ah. Ié mata Nabi Daud, tiep uroe iteubiet teungku, iteubiet ié mata. Keunong naleueng, maté naleueng lagèe keunong racun Roundup. Meunyoe kon teungku cit teungku kalon lam kitab Qisasul Anbiya nyang talôn peugah nyoe, meutan sang teuk ka cerita lom tarekayasa. Rupanya teungku geulakèe amphon bak Allah, geutreun malaikat. Neupeugah lé Allah, peugah sigoe bak Daud. Watèe treun malaikat teungku geutanyong lé malaikat, geutanyong lé Nabi Daud bak malaikat, geukheun lé malaikat, "Ya Daud, taubat gata hana geutueng lé Allah." Geukheun lé malaikat, "Taubat gata hana geutueng lé Allah." Geujaweueb lé Nabi Daud, "Pakon malaikat han geutueng taubat lôn?" Geujaweueb lé malaikat, "Karena menyangkut dengan manusia." Auria nyang maté lam prang jih, walaupun kon buet gata maté, tapi program gata Daud. Nyan, menyangkut manusia, bèk tapike tanyoe, ilôn hana kupoh ku, pi program ku. Nyan nyang atur program yue poh gob. Tak ya tu. Han seulamat tu. Ilôn cukup ya lôn uroe jih awai teungku, masa Abdullah Putih, ya. Gubernur, yoh galom Irwandi. Alèh nyan teumasok idéh bupati-bupati nyang na di Aceh Timu watèe nyan kan teungoh sibok-sibok GAM. Nyan ulèe Ishak Daud watèe nyan teungku na nyang bayeue 150 juta, malah peugöt pengumuman bak koran. Malah watèe nyan bupati daerah Aceh Timu geupeugah, "Kalau saya Ishak Daud tertembak, kepalanya 100 juta." Nyan paki teungku, kon awak timbak mantong meurusan, ureueng-ureueng nyang jamin meurusan, paki nyan. Nyan hom teungoh meuleu-leu di akhirat. Meunan cit uroe nyoe teungku tapeugöt program. Tanyoe tukang yue taatô gob teungku. Tayue bak gob walau kon tapeubuet keudroe. Inilah yang dijawab oleh Allah lam cerita nyoe. Geujaweueb lé malaikat, "Daud, ureueng jih maté, urusan gata, Daud, program gata, gata nyang atô." Beudôh ya lakèe meu'ah. Geujaweueb lé Nabi Daud, "Wahai malaikat, si Auria telah meninggal, jih ka meulinggai." Walau ka meulinggai beudôh ya seutôt jrat, duek ateueh jrat, lakèe idin bak Allah untuk lakèe meu'ah bak kubu. Nyan, kan jeuet meunyangkot ngon kubu teungku. Nyang keujeuet sampoe uroe nyoe geutanyoe mantong ureueng jak-jak bak kubu jak meudoa kan. Walaupun na peundapat ureueng han jeuet ata nyan, nyan nyang peundapat han jeuet teungku. Tapi ulama-ulama dum tu. Maka bak kubu ulama teungku na nyang modal sithon ibeuet lé ureueng. Peue urusan nyang ka meunyangkot ngon kubu tu? Almarhum Abu Manan di Alue Lhok, Teungku, Alue Lhok Peureulak, almarhum Abu Manan. Meuninggai Abu Manan, Teungku, rab sithon ureuëng beuet bak kubu, Teungku. Asai lôn jak lôn, lôn kalon sabe na ureuëng duek beuet bak kubu. Uroe nyoe kubu-kubu ulama, kubu Abuya Muda Wali, Teungku. Abuya di Labuhan Haji, sampai uroe nyoe teutrok ureuëng ku mantong iduek bak kubu ibaca doa ku. Na Quran, na Yasin ni na. Bak kubu Teungku Syahid Lapan, dok na meususon Yasin ngon Quran. Walaupun uroe nyoe kayak peugét bisnis ureuëng kayak meukat kacang meunan. Itanyoe bak-bak pat nyang keuramat inan bisnis, meukat kacang, meukat bodrin inan ju. Nyang ban akai ureuëng Aceh ku. Nyang meunyoe Jawa sipak yue eu ma mandum. Ya. Uroe nyoe kubu di Aceh sai ka keuramat bacut, ilhat ija putéh dua ôn nyang kana ureuëng duek inan meukat, meukat kacang, meukat lé pupuong kayu. Nah, dumpu ju inan. Memang kesempatan bah ibadat uroe nyoe ladang job. Asai kana dakwah, kana ureuëng meukat balon. Nyan nyoe tapeugah teutap karu ku, nyang keu teungku dakwah beungéh. Malah lôn kalon na daerah-daerah keudeh agak u barat bacut, u barat bacut daerah-daerah Pidie Teungku, nyan leubeh gawat lom. Teungoh sibok lagée nyoe Teungku, kana ureuëng tamong nyan lam kawan ureuëng inong nyan. Hana pre-pre, jak ba ranub, kacang, boh puyôh, boh puyôh, boh puyôh. Jak meukat boh puyôh lam kawan ureuëng inong, alamat meunoe Teungku, tadakot ukeue jibeudôh puyôh jimeukat boh gobnyan, na ya keuh. Kan meunoe sibok gob dakwah sibok nyan. Urusan nyan. Dak meudeh kan watée ibadat lagée ibadat lah. Maka uroe nyoe mandum hana serius lé. Ureuëng dakwah hana serius, nyang deungoe hana. Memang hana dakwah lé, keumanö peukara. Memang ka job brat nan. Malah lôn tuan di Pidie Teungku, nyan sering that watée woe dakwah cit ureuëng inong geujak meunyoe bak kaca moto. Meunyoe jak rulung tôp kaca moto kon sombong Teungku nyang ka ilôn pike keu nyan. Geucungok dalam, Teungku malam singoh pat lom. Lôn tanyong soe droeneuh, kamoe dari keulompok meukat kacang tu. Nyan dakwah meudeungoe tangai ideh tinggai. Nyo. Pernah itelepon lôn, ureuëng inong telepon. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Keu lôn peue keuneuk tanyong huköm?" "Teungku, malam singoh pat, Teungku?" "Nyo soe?" "Kamoe, Teungku, dari keulompok meukat martabak." Alek ku. Nyo ku. Aleh pat teumeu leumboi lôn, oh. Maka uroe nyoe nyang keu duek bak kubu ku, duek bak kubu meudoa. Pakon hanjeuet nyan? Nyang hanjeuet talakée bak ureuëng lam kubu. Bék bak ureuëng lam kubu nyan talakée, "Droeneuh neubi keu lôn, neubi keu beumudah raseuki lôn, hai Teungku hai." Meusti tajak bak Abu Ibrahim Waila meuninggai, "Abu Ibrahim, neubi keu lôn beukeuramat lôn, neubi lôn péng beuleueh." Nyan nyang ka salah. Itanyoe tasadeue keunan ngon beureukat abu nyoe, ya Allah, neubi, ya Allah, nyan. Maka tanyoe na watée meudoa meunoe ku, ila hadratin. Nyoe walaupun ureuëng na nyang han patéh Teungku, nyoe lôn peugah aju, lôn peugah aju, nyang han patéh ho. Nyoe lôn peugah keu ureuëng nyang patéh sagai. Ata lam Quran ka ya ayyuhallazina mandum geuhôi Tuhan. Ureuëng meuiman geuhôi Tuhan. Pakon geuhôi ya ayyuhal kafirun? Beuleu, kafé lam deuh, hai kafé hai pulan, hai kafé hai pulin. Tapi ya ayyuhallazina amanu geuhôi Tuhan, nyang ka meuiman geupeuingat. Nyang hana meuiman peue tapeugah nyan, cit ka hana deungoe. Lagée ureuëng kheun, "Ih, Teungku na nyang na teupeue peugah cit ureuëng jak Jumat sabe-sabe. Keu ureuëng hana jak, apakah hana peugah? Pajan hana peugah nyang cit hana jak?" Mantak teuka jih keudeh lam laôt, jak peugah nyoe bék tuwoe neujak. Mungken dia adeng khutubah Jumat bak jalan, "Saudara-saudara, bék tuwoe neujak bak Jumat." Nyang tapeuingat nyang ka jak nyan, nyang ka trok u meuseujid, bék saban ngon ureuëng nyang hana jak nyan maksud. Nyang geupeuingat ureuëng meuiman. Maka dak geubi balai Tuhan keu soe? Keu ureuëng meuiman. Keu ureuëng meuiman nyan ujian, tapi keu ureuëng hana meuiman itu musibah. Nyan beda ku. Meunyoe ujian ku untuk ék pangkat, untuk ék tambah derajat. Tapi meunyoe musibah memang laknat Tuhan keu jih. Maksiat dipeubuet. Nyan hadirin yang berbahagia, bukai lé. Nyang teungoh lôn keumeung peugah bunoe, beudôh Nabi Daud geupeurintah lé malaikat, kheun malaikat, "Beudôh jak seutôt kubu, duek ateueh kubu lakée meu'ah." Beudôh Nabi Daud teungku geutreun jak seutôt kubu, meuteumeung kubu si Auria nyan. Watée meuteumeung kubu, geuduek bak kubu. Geulakée idin bak Allah, "Ya Allah, neubi idin keu lôn siat, lôn keumeung peugah haba ngon roh si Auria nyoe." Geubi idin lé Allah, meujeuet peugah haba ngon, jeuet peugah haba langsong. Nyoe teungku kan, Abu Keumala almarhum. Nan turi Abu Keumala? Nyang tinggai di Medan. Keumala nyan di Sigli. Teungku Syahbuddin Syah. Teungku Syahbuddin Syah nan geuh. Ureuëng Panton Labu. Ureuëng daerah Seunodon, ureuëng daerah Matang Pineung Panton Labu. Jadi geujak beuet di Keumala di Sigli, digelar Abu Keumala, ureuëng nyang ahli tauhid. Ureuëng beuet bak Abuya Muda Wali jameun, nyan reutak Abon Abdul Aziz di Samalanga. Ya, nyoe reutak-reutak ureuëng nyoe teumasok tu di Blang Bladeh, nyan reutak ureuëng nyan. Tinggai di Medan, Jalan Darussalam di Medan. Nyan ahli tauhid beliau, Teungku. Sangkira beliau tinggal di Aceh, mungkin dayah leubeh, santeuk-santeuk lah ubé dayah Samalanga mungkin na dayah. Tapi beliau sempat lari ke Medan karena peristiwa jameun di Aceh ilét lé ureuëng Aceh. Ureuëng Aceh ureuëng tiep ulama. Hai kon mandum, tapi na. Sampai uroe nyoe na ureuëng Aceh nyang benci kepada ulama. Lôn lam dua malam nyoe nyang ka u likot, Teungku, i-SMS jikheun jiteunak lôn luar biasa, Teungku. Kon lôn iteunak mantong. Keu masalah iteunak lôn hana masalah, Teungku. Tapi nyang sakét that-that jiteunak ulama, Teungku. Keu Tumin Blang Bladeh Nyak Min ikheun. Bak SMS lôn, Teungku. Nyak Min ngon Nyak Man. Ikheun keu lôn, kah ka peusaban droe teuh ngon Nyak Min ngon Nyak Man nyan. Nyang teungoh uroe nyoe teungoh sibok ngon proyek ikheun. Jadi keu Tumin, keu Abu Kuta, nyan proyek ipeugah, jadi pesantren. Malah jikheun lam SMS nyan, uroe nyoe ureuëng Aceh nyoe ka pungo mandum. Nyang dakwah nyan bui ikheun, nyang deungoe dakwah kah bui ipeugah. Ipeugah bak SMS nyan, ka aneuëk-aneuëk bajeueng geuanggab ulama ipeugah. Masya Allah, na'udzubillahi minha. Hak ék lôn theun mi eu lôn balah SMS saboh sampai HP lôn tuka leumbui. Lôn peugah, cit kah aneuëk bui kupeugah. Beumaté keu beuteutiek bak jalan keu beulagée bui maté keu ngon beureukat Abu Kuta ngon Abu Tumin. Sakét that até mi eu. Hak ék lôn theun lé keu masalah ikheun keu lôn bah ikheun. Tapi bak jihina ulama mantong ku dan ureuëng nyan daerah blah keudeh bacut ku daerah timu droeneuh. Ureuëng nyan, tapi ureuëng hana kutupat, leumbui HP nyan na ku di SMS lôn, ka kutuka leumbui, hai kupike lé meudawa ngon jih tiep malam. Nyang keujeuet dakwah uroe nyoe kan teuh lôn telepon hai cok. I-SMS meunan, ka jameun ka meulai mulod uroe nyan ka ancam-ancam lôn. Nyang keujeuet dakwah di Aceh leubeh mudah dakwah di Jawa ngku. Di Jawa neukalon teuh pendakwah di Jawa cukup treb-treb dakwah. Ci neueu bak TV teungku, neubuka TV neukalon bak ANTV, Mama Dedeh, cukup treb ka geudakwah. Hana sok peugah sapeue ngku. Igob itanyong ngon göt dumpu teungku, hana jak koreksi-koreksi teungku dakwah, hana jak protes nyoe protes jih. Uroe nyan keu na mama jih saboh teuk nyang meulagu umi jih nyang hana priu bina lagu jih geuh nyan, hana soe peureumeun. Ci neueu uroe nyoe bak Trans 7 peue bak Trans TV roh nyang asai ban beungoh ka na nyang keu na jamaah, oh jamaah. Alhamdulillah. Kon sapoe inoe hat nyang cukup treb ka ngku. Hana tuka-tuka ngku. Nyan kalon, nyan cukup le kontrak ngku, cukup le kontrak. I kontrak ibayeue teungku, igob idakwah hana treb si ai peugah haba dua krek teungku ka habéh. Nyan kalon, ibayeue meuhai. Inoe di Aceh teuset lidah-lidah teuh sijuta teungoh, 7 péng sijuta teungoh iteunak lé ureuëng. Nyoe. Nyoe lôn ukeue, hom neumeudoa lé droeneuh, nyoe neumeudoa lé droeneuh ramé-ramé. Tapi lôn ukeue sang-sang ka meuhi lôn keumeung piôh dakwah. Nyoe na ku seumeubeuet keudroe lam gampông, leubeh mudah lôn pike meudeh mantong. Ka hék ku, hék masalah. Lôn trok bak ayat diancam ngon bom. Lôn lam Kapolres Lhokseumawe ka lheueh lôn éh teungku sampai beungoh. Lôn lam Kapolres. Kon masalah lôn ku karena diancam lôn ngon bom. Nyan kalon, malah iancam lôn, nyoe kupreh kah pat mantong, peue di Kabupaten Bireuen, peue di Lhokseumawe. Aneuëk bom ka kubah keu kah saboh. Aléh ka beureutoh lam jaroe droe sampoe inoe hana beureutoh-beureutoh. Nyoe hana mayang-mayang kon peugah cerita keu pura-pura. Nyoe ban resiko ureuëng dakwah di Aceh rupanya. Nyan dub lôn, apalagi ureuëng laén. Masya Allah. Maka ureuëng nyoe teuteuneuh dakwah di SMS lé ureuëng, nyoe dukun hambo pula, nyoe dukun hambo pula. Ji hambo kèe jra aku. Nyoe hana kudeungoe sapeue, maka malam nyoe hana kudeungoe sapeue. Nyoe ata droe kupeugah keu ata gob. Nyoe. Nyoe lôn jak keunoe dukun macam ureuëng SMS nyoe. Nyoe hana kupeugah meusaboh pih, hana lôn peugah meusaboh, bèk na tanyong, nek lakèe lôn bui api, ndak hana lôn bi, engko ka lôn apoh. Nyang bèk na ampakè droe gara-gara ureuëng nyan. Bukai lé. Nyang teuneuk peugah kan, neukalon menyangkut ngon manusia. Maka beudôh Nabi Daud teungku geuduek geulakée idin bak Allah geupeugah haba ngon, lôn peugah lé keu Abu Keumala bunoe biyong. Nyan masalah peugah haba lam kubu. Abu Keumala di gampông lôn teungku na saudara geuh. Di gampông lôn na saudara, cit meunyoe neujak bak lôn, ban neutamong bak dayah lôn, bak babah pintoe rot teungku, bak babah pintoe rot nyan na saudara Abu Keumala, aneuk keumun geuh. Aneuk keumun geuh nyan. Watée bak siuroe teungku mak Abu Saleh di sideh nyang beuet di Samalanga meuninggai. Meuninggai mak, sudah di Abu Keumala. Abu Keumala geupeugah haba tu di sampéng manyét. Abu Keumala cukup treb, cukup panyang geupeugah haba. Lôn di sampéng Abu lôn tu. Lôn di sampéng Abu. Geupeugah lé Abu Keumala, masalah lôn jeuet cerita tentang manyét. Hai. Begitu nyoe, sudah, sudah, nyang dalam dunia sudah. Droeneuh tanggong Allah Subhanahu wa Taala, sudah. Melainkan dia perkara. Sadaqatun jariyatun, ila pada hadis nyan. Kecuali nyang na lhèe peukara, sedekah jariah, nilai manfaat, aneuk nyang saleh. Sedekah jariah, na neujok tika siôn keu dayah. Na neujok tika siôn keu meuseujid, nyang keuneuk teurimong singoh siat teuk lam kubu. Kheun Abu Keumala. Tapi ladôm na ureuëng geujok seudeukah tika, tika seukée geujok u dayah. Nyang gura seukée, seukée nyan hana geulakée idin geucok ata gob. Seukée cue kheun Abu Keumala, jok seudeukah. Nyan han haleue ata nyan kheun Abu Keumala. Ijih ata hareuem han jeuet peuhaleue. Geupeugah teuk cuntoh lé Abu Keumala. Nyoe surah Abu Keumala, kon surah lôn. Kheun Abu Keumala, cuntoh lagée ureuëng pajoh sie manok, pajoh iték. Untuk ngak sah tapajoh manok nyoe payah tasie bak takue. Keupeue? Ngak jeuet pajoh, syarat jih sie bak takue. Nyan manok nyang trok taneuk pajoh ata haleue. Tapi meunyoe manok cue teungku, adak tasie bak takue teutab han haleue pajoh. Nyang keujeuet pancuri kheun Abu Keumala, ipajoh jisie ngon ipajoh udeb-udeb saban huköm. Nyang keujeuet hana payah sie, ipajoh udeb-udeb jih. Ya, pancuri-pancuri manok, nyang taneuk pajoh manok, pajoh jih udeb-udeb saban huköm. Adak tasie that han haleue, sebab syarat untuk pajoh ngak sah, yue sie bak takue. Adak tasie teutab han haleue. Geukheun lé Abu Keumala, cuntoh lagée ata nyang hana mahal sie. Tasie gajah, nyang gajah adak tasie that teutab jih teungku bangké. Meunan cit peue lom ureuëng-ureuëng peugét gadeng gajah, nyang peugét keu incin, nyang peugét gét. Nyang peugét batée incin, nyang neuba lam seumayang, nyang bangké nyan. Oh, gajah nyoe isie teungku adak tasie han jeuet pajoh. Peue ata rhah lom sumbu badeuk. Ha, peugét keu sikin, jameun nyan na ureuëng ba sikin nyan. Keu go sikin, culok inoe ba keu ieng seumayang, nyang najih nyan. Han sah nyang ka neuba lam seumayang nyan. Beugét-gét nyan. Sampai geukheun lé Abu Keumala, lagée meuruwa, bak geuboh cuntoh meuruwa, geukheun lé Abu Keumala, keucuali meuruwa nyoe nyang na huköm di awé geutah. Sampai geukheun lé Abu Keumala, lôn apai teungku, cit deungoe nyoe ata Abu Keumala kheun. Lôn apai lé lôn. Sidroe ku pané keu nyan sagai kudeungoe. Kheun Abu Keumala, jameun nyoe keuleubehan Abu awé geutah. Meutameudagang u awé geutah, raseuki mudah lapan peukara. Peurtama pliek, keudua jantong, nyang keulhée reubong, nyang keupeuet kala, keulimong linong, keunam kirée, tujoh ceurapée, lapan meuruwa. Peurtama pliek, jantong, reubong, kala, nyan cit tamangat that keu Abu Keumala. Linong, linong, ya, linong ata lang blang, ya. Nyang jeuet pajoh. Nyoe nyang takeubah lé Abu Keumala. Nyang keulimong linong, keunam kirée, kirée nyan seubangsa nyan cit. Lôn pih hana tamuphom kirée nyan, lagée na ureuëng peugah lagée peue, lagée uleue lé nonton. Ina talang iek blang. Keunam kirée, tujoh ceurapée, lapan meuruwa. Nyan tujoh ceurapée, lapan meuruwa kheun Abu Keumala, pané huköm, tapi di awé geutah na huköm. Bak soe? Bak Abu Awé Geutah almarhum. Abu Awé Geutah geupeugah lé Abu Keumala teungku, nyoe keuleubehan Abu Awé Geutah. Nyoe kon neujak bak Abu Awé Geutah. Nyoe Abu Keumala peugah, keuleubehan Abu Awé Geutah, meusi geudrop meuruwa, pluk geudrop meuruwa teungku, geumat meuruwa geu-eu. Nyan meunyoe hawa geuneuk pajoh, deuh tulésan teungku, geukalon bak mata geuh nyan halal. Pajoh ju. Si ceurapée teungku halal. Jadi nyang hawa geuh nyan meusi teukeudi meuheuet geuh, geupeugét meunan lé Tuhan. Tapi itu khusus untuk Abu Awé Geutah. Kheun Abu Keumala, geuh nyan han jeuet peugah pengumuman. Han jeuet apa-apa, saudara-saudara, ceurapée halal, han jeuet. Nyan khusus keu gobnyan, nyan dub keuramat Abu Awé Geutah. Jadi cerita nyoe Teungku, nyoe nyang peureulèe lôn peugah. Cerita nyoe pernah lôn peugah bak ureueng beuet di Samalanga awai. Sidroe aneuk miet beuet di Samalanga keu ureueng beuet, icerita bak lôn. Cerita bak lôn. Teungku, meunyoe Abu Keumala peugah Teungku ka lôn patéh. Kamoe jameun watèe beuet di Samalanga lheueh meulinggai Abon. Nyoe kheun ureueng beuet Samalanga. Lheueh meulinggai Abon, Abu Keumala seuréng geujak keudeh Teungku. Geujak bak Abu Keumala, bak Abon u Samalanga. Watèe trok u Samalanga geuduek bak kubu. Geuduek bak kubu geumeudoa cukup treb-treb Abu Keumala. Nyan, dum ulama geuduek bak kubu geumeudoa. Na ureueng uroe nyoe hanjeuet meudoa bak kubu. Man soe neuseutôt droeneuh? Nyan ho nyang neuseutôt neuh. Peue neuseutôt ulama, peue neuseutôt awak lét ulama, nyan ho nyoe pulang pike bak droeneuh. Nyoe nyang bèk jeuet keu dawa malam. Abu Keumala Teungku geuduek ateueh kubu, malah ipeugah lé ureueng beuet nyan, "Pernah kamoe deungoe Teungku, kamoe dong i sampéng ramé-ramé meu-eu Abu Keumala, geupeugah haba ngon ureueng lam kubu ngon Abon dua geuh." Lagèe ureueng udeb geupeugah haba, sampai geukheun lé Abu Keumala, "Gèt, gèt, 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 gèt Abu, gèt. Insya Allah, gèt Abu, gèt. Peue laén peue na lom Abu?" Geutunyok-tunyok ateueh kubu. Laén peue na lom nyang Abon peureulèe peugah, Abon peugah laju. "Gèt, gèt, gèt. Insya Allah, gèt. Jeuet lôn peubuet." Nyan meunan geuseuôt lé Abu Keumala. Nyan ngon kubu. Nyan keulebihan Abu Keumala. Ngon ureueng maté, ngon ureueng ka meulinggai, han ngon Abon Aziz, jeuet peuhaba dua geuh. Nyoe meunyoe kupeugah bak ureueng nyang hana peudeuga nyoe, nyoe memang ureueng ramé ureueng han patéh. Tapi nyoe cerita ureueng beuet nyan Teungku. Nyan keulebihan nyan ngon ureueng meulinggai jeuet peuhaba. Itu nyang ngon ureueng udeb hai deungoe, geutak geulet ma geuh. Maka nyang lôn keumeung peugah Teungku, Nabi Daud bunoe ngon manyèt geupeugah haba ngon roh kan. Ngon roh geulakèe idin bak Tuhan, geupeugah, "Auria, tapeumeu'ah lôn Auria, gara-gara lôn gata-gata meulinggai, sehingga gata hana tateumeung rasa nikmat donya, tapeumeu'ah lôn Auria." Rupanya Teungku iseuôt lé roh si Auria nyan, "Ya Nabi Allah, hana kupeumeu'ah." Watèe iseuôt hana kupeumeu'ah, geubeudôh Nabi Daud, geuplueng lom. Ha geuplueng, geuék lom ateueh bukét Teungku. Geusujud lom 40 uroe teuk hana geubeuet-beuet ulèe malèe keupada Allah. Maka bak watèe nyan Teungku, Nabi Daud hana geubeuet-beuet ulèe, sehingga roh si Auria jih geupeuleumah lé Allah Taala syeuruga. Geupeuleumah cukôp jai syeuruga. Di antara seukian le syeuruga nyan Teungku, na saboh syeuruga nyang luar biasa geupeugah lé Allah. Tari that syeuruga nyan. Nyoe bahasa lawét nyoe super VIP lah. Ikalon lé roh si Auria nyan, itanyong bak Allah, "Ya Allah, seukian syeuruga nyang Engkau jadikan, pakon syeuruga nyoe tari that saboh, ya Allah? Keu soe neubi, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Syeuruga nyan lôn bi keu ureueng nyang tem peumeu'ah desya gob." Nyang tem peumeu'ah desya ureueng laén. Rupanya tapeumeu'ah gob Teungku cukôp payah. Lakèe meu'ah mudah. Lakèe meu'ah mudah jih Teungku. Peumeu'ah payah. Contoh nyang paleng toe lôn keumeung peugah. Malam 17 Ramadhan inoe di meulasah di Balè Putéh nyoe di Meulasah Blang Teungku, na khanduri nuzul Quran. Mupakat aneuk miet muda, peue tasi kaméng sigoe. Nuzul Quran. Khanduri, gèt, gèt, gèt. Bloe teuh kaméng dua boh, raya-raya. I geulanggang inan Teungku si kaméng inoe di meulasah. Rupanya teungoh pajoh si kaméng Teungku lheueh seumayang-seumayang tarawèh pajoh si kaméng. Beudôh Teungku Imum geucok aweuek. Geudong bak binéh beulangong meugeuteumok tasi. Sab lé geubeuet meunoe, teudah boh panah puk lé geutiek laén. Wah, geulé nyang gak-gak si, sab geupasoe lam plastik. Geuteumok lé, wah, geu nyang beue-beue keudeh geutiek. Nyang agak-agak hana meu'oh saoh, keudeh. Cok lé asoe lam gak-gak, pluk lé lam plastik. Awak nyan ka geupasoe lam plastik, Teungku geupasoe di geuboh kuah lom. Na aneuk muda sidroe iduek lam kawan Teungku ikalon Teungku Imum. Hai ipike beudôh Teungku ijak toe Teungku Imum, tum misok. Meuputa-puta Teungku Imum lam ayan si kaméng reuh. Boh panah lé jakrong tamon. Meukaru teuk. Lam karu-karu ibeudôh keutua peumuda itanyong keupeue ka soe Teungku Imum. Iseuôt lé aneuk muda nyan, model puwoe rumoh. Tanyoe ka lheueh janji, uroe nyan pawai tapajoh beusama, inoe hana model puwoe-puwoe. Teungku Imum mantong model awai. Itanyong lé ketua pemuda bak Teungku Imum, "Teungku Imum, uroe nyoe ho neuk bai?" Geutanyong Teungku Imum, "Tapasoe lam plastik, taneuk keubah keu ureueng beuet, tajula." Nyang ka galét ma keuh. Ijih pih ka lheueh tumbok aneuk tuho jak lé, ku ka galét ku, ku. Meumalée teuk. Nyan lakée meuáh mudah, lakée meuáh bak Teungku Imum mudah. Pajan? Meusti teukeudi han mungken malam nyan, ipreh uroe raya. Teuh uroe raya ka lheueh seumayang uroe raya mandum, Allahu Akbar. Kheun Teungku Imum, "Mudah mandum, mudah mumat jaroe, mumat jaroe." Beudôh jak teuk. Jak, jak jum baréh, jak baréh, jak jum baréh, baréh mumat jaroe. Ibeudôh aneuk muda nyang soh Teungku Imum ku, rak likot gob ijak. Iculok aju jaroe keudeh rak lungkiek, rak geutiek gob. I Teungku Imum pih geumumat laju. Hana geu-eu jih, plak geucungok ka jih. I ureueng laén kan ka meukeureuléng-keureuléng, "Allahu Akbar, Allah," i-eu lé ureueng laén. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Teungku Imum, neupeumeuáh lôn, Teungku Imum. Ateueh insiden 17 Ramadhan uroe nyan. Nyang kusoh droeneuh rot lam beulangong Sikaméng, Teungku Imum. Memang salah sangka, Teungku Imum. Hana kusaja, Teungku Imum. Neupeumeuáh lôn, Teungku Imum." Geuseuôt lé Teungku Imum, "Ilôn pih lagée nyan cit." Nyan bak geuseuôt ilôn lagée nyan cit, nyan perlu dipertanyakan kembali. Ilôn pih lagée nyan cit, nyan peue maksud Teungku Imum? Sebenarnya nyang maksud Teungku Imum ilôn pih lagée nyan cit, beukusoh kah beurot lam beulangong. Nyan maksud. Ya kan nyan maksud nyan? Nyan keuh, keuh. Maka meuáh bak babah mudah, tapi bak até nyoe, nyoe keuh nyang bak até nyoe payah. Payah that-that bak tapeumeuáh bak até. Dubnan ku, lagée Nabi geutanyoe igeulawa keunan watée prang Uhud. Igeulawa jipanah, jigeulawa patah gigoe Nabi ku, patah gigoe ro darah. Neutreun malaikat Jibril neujak peugah bak Nabi, "Muhammad, inikah balasan mereka atas dirimu? Maksud gata cukup gét, tujuan gata cukup gét, Muhammad, taneuk hu awaknyan, taneuk selamatkan awaknyan dari pintu neraka, taneuk ba awaknyan bak pintu syurga. Tapi apa balasan, Muhammad? Dubnoe balasan awaknyan igeulawa gata, Muhammad. Muhammad, lôn beuet gunong Uhud lôn geulawa ateueh awaknyan nak keumah ma nyoe basa nyoe." Geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Na geupeurintah lé Allah, Jibril?" Geujaweueb lé Jibril, "Hai Allah, hana geupeurintah, tapi meunyoe takheun, kuhambo ju." Neukheun lé Nabi, "Jangan, Jibril. Kalau memang tidak diperintahkan oleh Allah, bék." Neubeuet jaroe neumeudoa Nabi, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Oh Tuhan, berilah petunjuk-Mu kepada mereka. Fa innahum la ya'lamun, mereka tidak mengetahui, ya Allah. Hana jiteupeue, ya Allah. Meunyoe jiteupeue, meutayue hai tim. Ya, na meunan tayong. Itanyoe bék aneuk geulawa lé yah, aneuk manyak geulawa tum, geulawa pap ku keuh. Cit ban saboh keuluwarga kah napa? Ya, aneuk ban saboh keuluwarga. Nyang geulawa aneuk miet. Na tom peureunah sidroe ureuëng meunoe mi, rumoh geuh nyan itot lé gob, itot rumoh geuh lé gob. Watée lheueh itot geubeuet jaroe meunoe, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, rumoh lôn ka itot, ya Allah. Lôn peugah bak Droeneuh, ya Allah, rumoh lôn nyang itot nyoe semi permanen, ya Allah. Tapi neubalah, ya Allah, beupermanen. Neujok laén, ya Allah, ya Allah, Tuhanku, nyang ka tutong nyan TV tiang hitam putéh, TV hitam putéh tajameun, neubalah laén, ya Allah, LDII, pura LDI. LCD, hai, putar LDII. LDII, Lembaga Dakwah Islam Indonesia. Ya Allah, ya Rabbi, neubi, ya Allah, keu ureuëng nyang tot rumoh lôn nyan beuteubuka pintoe até jih, ya Allah. Andai kata jih musoh ngon lôn, beujeuet keu syedara lôn. Ya Allah, dan ku andai kata jih ureuëng kafé, ya Allah, beutamong Islam, ya Allah. Dan, ya Allah, dan ku beubék rôh itot, itot rumoh ureuëng laén, ya Allah. Beuseb ngon rumoh lôn itot, rumoh lôn bék rôh itot lé rumoh ureuëng laén, ya Allah. Neupulang keu lôn, ya Allah. Neubi keu lôn beuleubeh gét bak nyoe. Na ureuëng meudoa lagée nyan. Nyan, nyan, nyan. Itanyoe ban itot rumoh geutanyoe, "Ya Allah, ya Rabbi, rumoh lôn itot, rumoh Pak Geuchik ikeubah." Itanyoe itot keuchik-keuchik. Kan meunan tipe dia. Jadi beuitot rumoh Pak Geuchik, mandum rumoh-rumoh Teungku Imum, nyan baru, cok, oke, oke, rumoh kami minta itot. Nyan meunan tipe dia. Maka nyoe keu payah that, bak até nyoe. Payah that bak até nyoe. Sabab até nyoe modal untuk woe bak Tuhan. Hana patéh até modal untuk woe bak Tuhan. Hai. Inoe ban neujak bak jalan sab, neujak bak jalan nyang leubeh-leubeh lawét nyoe kan teungoh ipeugét jalan bak. Na titi-titi reuloh mandum kan, ituléh peue, meusti na moto beko teungoh ipeugét titi nan. Ituléh bak pamflet, "Hati-hati, titi rusak. Hati-hati, jalan anda sedang diperbaiki." Ka mandum meunan tulisan. Apa tidak ada kata-kata lain yang lebih cocok? Pakon hai tuléh, nyang meusaboh nyan jineujak. Dak meudeh meutuléh ti, nyang jak nyan ureuëng teubleuet, nyang ék moto ureuëng teubleuet, nyang ék Honda ureuëng teubleuet. Ka hana ureuëng buta ba moto. Pakon hai tuléh, mata-mata bék neupit mata, titi reuloh keumah-mah nyoe. Atau na bahasa laén, teudong moto, teudong Honda ngon rem, ka jituléh rem, rem, bék tuwoe neuteugah rem, tutu reuloh keumah nyoe. Atau na bahasa laén, karena tajak ngon moto gas bak gaki, tajak ngon Honda gas bak jaroe, kan jituléh gas, gas, bék teuga that neugah, ku takot tangieng habéh gas. Tapi kenapa tulisannya hati-hati? Jin jaweueb sigoe. Nyan meu ureuëng tuléh teungku neutanyong hana jiteupeue jaweueb. Ya, ci neutanyong bak ureuëng tuléh, nyan jitu'oh jaweueb, kujok péng sijuta. Jih tuléh mantong ku hana jiteupeue. Ya, neu-eu teuh lôn bi jawaban ngon tu'oh pakai tuléh hati-hati. Karena seulamat manusia ngon até. Geutanyoe watée tajak, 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 titi, titi, pluk maté. Watée maté tanyoe, di akhir penghujung kehidupan kita, malah di akhirat ada sebuah titi di sana menunggu kita semua, yaitu titi Siratal tak tahu Mustafa. Hana deungoe, ya? Peue cit Mustafa? Mustaqim, Mustafa dek Mustaqim. Di titi yang terakhir, titi Siratal Mustaqim, na pamflet cit meutuléh. Apa tulisannya di sana? Ci deungoe lôn baca ata tulisan nyang na idéh. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim. Yauma la yanfa'u malun. Hari ini tidak ada manfaat harta dan anak. Illa man atallahu biqalbin salim, kecuali mereka-mereka yang ingin bertemu dengan Allah biqalbin salim, dengan hati yang bagus, hati yang sejahtera. Ternyata meutuléh bak titi Siratal Mustaqim, yang lewat hanya ureuëng nyang gét-gét até, nyang keujeuet tulisan bak tutu reuloh, hati-hati. Seulamat ureuëng ngon até, lewat ureuëng bak jalan ngon até. Ci neu-eu cuntoh, titi ka jikueh lé moto beko, ipeuduek bak u, rak noe lhée bak, rak noe lhée bak, i teungoh-teungoh ruhueng bak tutu. Sidroe ureuëng geujak ngon moto, ulée moto panyang, double kabin, Fortuner, Pajero Sport, peue lom moto lawét nyoe nyang panyang-panyang ulée, Kijang Innova, Avanza, ulée ka cukôp panyang. Supir pat geuduek? Peue bak ulée moto, peue dalam moto geuduek? Di dalam. Supir di dalam. Ban moto pat? Iyup gaya. Ban moto ka iyup. Watée keuneuk peulewat titi teungku, na peureunah supir geubuka pintoe geu-eu ateueh ban? Ho kajak ban bék keunan. Ih, ai tutu. Nah. Na geu-eu tutu. Tapi pakai lewat. Até. Ikheun lé até lewat, lewat. Ya, ya, ya. Lewat. Maka watée tajak bak jalan ku na kaca aqua inan, tagilho ngon moto, thuep keunong. Pakon? Ikheun lé até, mata dieun ku. Tapi até cukup tajam pandangan. Mata hana tajam pandangan ku. Hana tajam pandangan mata, ci neu-eu hana tajam pandangan mata. I mata teungku jangankan jaoh, na nyang bak binéh hana ikalon. Na ureuëng sakét mata, ék mata ubé raya teungku bak binéh mata, ban saboh nyang jak-jak. Adak meudeh meudeuh ti lé mata. Tapi na nyang payah ikheun lé gob, nyak puwoe beulukat lé ka kreueh. Idéh lé gob pa beulukat, bak binéh mata nyoe. Pap ku nyoe lé. Ha, nyoe ka tikau rok. Dih lé mata. Ha, nyoe ku. Tapi pandangan hati cukup tajam ku. Han deuh ikalon lé mata, deuh lé hati. Sidroe ureuëng inong neuku geubeudôh jak manoe kareuna gobnyan ureuëng gasien, rumoh geulikot moh keudeh, jak ôh rumoh. Mon. Lagée-lagée model tanyoe jameun na teuingat na. Model mon keudeh bak binéh blang. Lam bak meuria, ideh WC Teungku, WC lam bak meuria keu inan mon. Nyan ureuëng gasien meunan Teungku, geutôh ék likot keudeh. Ureuëng gasien gét akai. Lé geutôh ék, ipajoh lé manok, ék ipajoh lé asèe, jeuet pajoh, tanyoe kaya Teungku lam rumoh takeuba bék ipajoh lé manok. Tanyoe trok bak ék bék ipajoh lé manok, nyan duek kriet Teungku. Ureuëng kaya, ureuëng gasien kan, mon ideh, WC ideh, kama geuéh lam rumoh. Tanyoe kan lam kama leungkap. Inan kasô, dispenser saboh inan sampéng ku, lé nyan na kama manoe, inan manoe, inan toh ék. Ka tinggai tabloe magicom saboh, culok ju bak ulèe paéh, pajoh lé bu, jép lé ié, toh lé ék. Han tapeue pih. Pajoh-pajoh bu, toh ék keudroe inan lam kama. Di ureuëng gasien teuh hawa geutoh ék lam kama Teungku. Payah mita plastik. Toh lé lam plastik, bungkôh, buka jendela, geulawa luwa. Sangkôn com-com bak limeng gob deh. Singoh beungoh muda ureuëng jak po bak limeng, ramah-ramah, geupike adèe kak na. Kan bak geupike adèe kak na, bang geubuka plastik, ka adèe bang meu'èe dalam. Nyoe sang ka tateumeung jieb ié lom. Nyang lôn keumeung peugah tanyoe keutajaman hati tu. Nyoe kan cerita keutajaman hati. Nyoe modal untuk woe bak Tuhan. Sehingga sidroe ureuëng gasien geubeudôh jak manoe bak palang mon ideh, bak mon di likot mo. Lé geumanoe Teungku, watèe manoe ya geusut bajèe lah, ureuëng inong. Bak geusut bajèe meusangkot taloe takue, thok putôh gancéng jih putôh. Kancéng nyan. Alah ya Allah. Ka putôh, ya Allah, geutatrép maka trok masa. Ka 15 thon, hai 15 boh aneuk miet ngon taloe takue nyoe. Ka yue phon meukawen jeulamé geuh. Geusuet bajèe putang geulhat teuk bak palang mon, bak palang mon nyan keu na ôn u kan. Geulhat sab geulhat, geucok taloe takue peuduek jua bajèe kutang. Geumanoe teuk. Ata manoe kamoe gasien Teungku sira manoe seumeurah. Seumeurah kupuk-kupuk ija dua ôn péh-péh bak palang mon. Pum, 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 bru, bru, bru. Beudôh cucu nyan lheueh manoe-manoe rhah droe nyan cok ija-ija sira teubiet adèe. Beudôh woe ju rumoh. Panyang trok rumoh sidroe ureuëng inong Teungku bang geuneuk seumayang tinggai geuh. Ho ka taloe takue. Ya Allah, ya Rabbi, ho ka taloe takue. Alah, meugeuseutôt teuk. Geubuka lé lemari Teungku, habéh geutarek ija-ija mandum, ho ka taloe takue. Nyang bak aneuk na ka eu taloe takue lôn hana ma. Lah ya Allah, ya Tuhanku, tujoh mayam tarek nyan. Lah, ho ka teuma. Hai mak, neujak seumayang keudeh gam. Ka seumayang, seumayang, seumayang. Taloe takue gadôh hana peue. Man bang ka gadôh taloe takue hanjeuet seumayang. Neujak seumayang lé teuk taseutôt lom mak, abéh-abéh watèe. Hai geupike geudong seumayang. Allahu Akbar. Alèh ku geuh bak palang mon bak bajèe kutang. Ha, tu. Nyan mata dih kalon. Nyan até ho kujuk tajak, oh, pandangan até. Contoh nyang paleng toe mantong lôn peugah. Nah, jinoe nyang nyata mantong. Hai. Aci neukalon matang geulumpang dua, deuh ci neu-eu keudeh. Hai kan? Han deuh matang kan? Meunyoe ngon mata. Tapi ngon até, sab neupet mata, uma teungoh ék teupat preh matang. Nyan habéh Teungku trok bak siang malam deuh. Habéh meumeuseujid matang deuh, keudè-keudè habéh mandum deuh, habéh deuh. Ya, neukalon. Trok bak tapet sigoe teuk ka deuh peurontok matu nakri tuléh. Bukai lé. Hai peurontok nyang meususon, nyang meusen peurontok padé keunan-nan keu keudè matang. Bukai lé. Tanyoe keutajaman mata. Keutajaman hati leubeh tajam daripada keutajaman mata. Contoh nyang paleng toe lom, ulôn payah tapeugah contoh sabe-sabe boh teuh. Buleuen puasa. Keuneuk buka puasa, taundang jamé ureuëng 10 droe rumoh tanyoe untuk buka puasa bersama. Ya. Sifeuet ureuëng Aceh meunan ku. Teupajoh khauri beuramé-ramé. Lagèe lôn tuan jak tanyoe lé bak rumoh soe inan bak sagoe nyan. Pajoh khauri tanyoe ramé-ramé kamoe pajoh khauri. Rupanya teungoh buka puasa nyan ku taundang na ureuëng buta sidroe lam kawan nyan geuduek inan keuneuk buka puasa. Jadi keubeutulan ku meunyoe ta-eu-eu jeuem mandum hana paih jeuem. Hai meunoe kon hana paih ku. Tanyoe bak jeuem sabe dawa ku. Hana patéh ci neu-eu jeuem droeneuh ngon jeuem lôn nyoe teuta han paih. Droeneuh padum kami nyoe. Nyan, nyoe nam poh 11 nyoe. Hai, nyoe jeuem poh 12 ku. Nyan, kan dawa bak jeuem. Maka geupeugah teuk, daripada ta-eu jeuem, geuh tapeuduek radio ju sampéng. Ha, keu preh teubuka puasa bak radio. Deungoe bak radio nyan. Rupanya na pengumuman bak radio. Kepada seluruh masyarakat Kota Bireuen dan sekitarnya, kini telah tiba waktu berbuka puasa. Kami dari Radio FM 008 Bireuen Kota Juang mengucapkan selamat berbuka puasa kepada Anda yang melakukan ibadah puasa. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu birahmatika ya arhamar rahimin. Selamat menunaikan ibadah puasa. Kakai musoh nyan, Pak. Watée keuneuk buka puasa, na ureuëng bismillahirrahmanirrahim, Allahumma laka sumtu wa bika amantu, plup lé lampu. Watée lé lampu peugeukeue lé ureuëng. Apa pu geurab culok lam mata. Keunan teubiet su ureuëng nyan. Karab culok bubu lam idong teuh. Sidroe teuk awak PLN nyan lé Yahudi mandum. Hai ka neuk buka puasa kai peuleueh lampu. Mandum mupép-pép nyan. Nyang na mata mupép-pép, Pak. Ureuëng buta na mupép-pép. Meugabuek geutan. Nyang meusti tatanyong bak ureuëng buta, meunurot droeneuh kiban nyoe ka ipeumaté lampu. Geutôi lé ureuëng buta kayue koh tiang-tiang geude mandum. Takon, gobnyan kon ngon mata ngon até. Tanyoe na mata, até hana beutôi nyang keujeueng pép-pép. Ah, nyan. Maka ci neueu, sidroe ureuëng buta di Meunasah Blang. Ureuëng-ureuëng Panton Labu atau ureuëng Lhokseumawe geumeukawen u Meunasah Blang, ureuëng buta. Watée beungoh geubeudôh geuék moto, ho Lhokseumawe jak mita rezeki, jak theun seudeukah rata, geupuwoe keu peurumoh. 15 thon geumeukawen u Meunasah Blang, Pak, meusigoe hana salah teuh geuwoe u rumoh. Geukheun bak moto, "Ho, babe, hop! Bak galon reuleut beuh! Bak galon, bak galon, bak galon! Bèk lewat, bèk lewat! Ya, ho, ho, ho!" Padahai meugeudeuh kalon dan. Watée treun geuék RBT, na RBT nan. Keubeutulan RBT ureuëng barô. Idéh nyang ho na. Meunasah Blang. Ju sa. Di ureuëng RBT ka hana teumpat tu. Geukheun lé ureuëng buta ka, nyan, lorong nyan beuh. Wait, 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 nyan, lorong, wait, bai teubiet honda nyan. Pakon lôn peugah meunoe, Pak, lôn pernah ipeuduek dakwah lé ureuëng buta. Di Medan. Tapi hana trok Medan lom keunoe BO teuk. Keu gampông ka tuwoe lôn, hana teupat lé. Pokok jih ureuëng buta mandum, ureuëng tunanetra. Watée geupreh lôn geubeuet jaroe, "Teungku ka, ka, hu." Geutelepon lôn malah geupeugah, "Teungku nyoe bèk tuwoe, Teungku bèk lewat, Teungku." Ah, lôn Teungku lôn sôk bajée warna pink. Lheueh pat geuteupeue pink hom nyan. Nyoe Teungku. Bèk lé nyoe teungoh lôn ingat peue gampông ka tuwoe lôn. Pokok jih lôn ka lheueh lôn jak dakwah keunan, Teungku Yunus Sidi Cut sigoe keunan dakwah. Baroesa na ilakée lom itelepon lôn, tapi han teumeung jak lé. Nyan, di Medan, di Medan keunoe. Nyan khusus musala-musala, musala tunanetra, ureuëng Aceh mandum, ureuëng Aceh mandum, mandum buta. Malam nyan nyang beuet trok, nyang beuet sagai kon buta, Teungku, protokol ureuëng buta, mandum ureuëng buta. Lôn kalon ureuëng cukôp gara-gara ngon ureuëng, na nyang mata geugöt. Lôn hék lôn beuet-beuet jaroe. Lôn cukéh rupanya barô geubeuet jaroe Teungku. Buta cit. Ureuëng nyan ureuëng Aceh, ureuëng Trienggadeng. Ureuëng Trienggadeng. Nyang hana buta sidroe Teungku Imum lam kawan nyan ureuëng Geudong. Nyoe kan cerita rekayasa lôn peugah. Nyang keujeuet lôn peugah lôn keutajaman mata ureuëng buta hayeue Teungku. Ilôn aneh that Teungku, sampai bak geutreun geuyang geupeugah, "Teungku, Teungku. Ya, na treb di moto Teungku." Ya, hop, hop, bèk bak seupôt that Teungku. Bak seupôt. Lé pat bak seupôt nyan hom. Nyan tu. Han patéh nyang bak supir lôn, dua lôn. Lôn teukhém lôn. Aneh. Nyan ban. Nyang keujeuet ureuëng buta Teungku, 15 thon geuwoe u rumoh, hantom salah. Teukeudi jiôh ipeudong geukheun bak RBT, "Ho, ka, ka, bèk lewat, bèk lewat, ka, ka, oh, maka lewat." Geutreun geutanyong, "Padum péng?" So, RBT 5.000 mantong. Geusuet teuk péng, geusa pucok oi 5.000. Watée geucok péng na oi 50 lam kawan nyan, oi 50 ngon oi 5.000. Di ureuëng RBT ipreh, geubeue keu oi 50, beue keu oi 50. Hana peue tapreh, ku han salah ureuëng buta. Di ureuëng RBT preh-preh silap, beugeujuk keu oi 50. Geumat geuramah, sab, geucok oi 50, pluek lam geudong julok. Alét ku geukeudeh julok. Ha, geujok péng oi 5.000. Malah geucok oi ribée-ribée lam utak jai geujok, oi 5.000, 5.000, ha. Han salah ku na, ka han meujok oi 50 ngon 100. 100 ngon 50 pluek lam kantong julok. Watée trok bak pintoe rumoh bak pageue Teungku, na tutu dua krek bak peuen Teungku, geuraba-raba ngon gaki lé ureuëng buta. Sap, plak, geudong, paih timang, hu, geuwoe. 15 thon geuwoe meulasah blang nyoe Teungku, hantom peureunah salah, hantom peureunah geuwoe rumoh gob, hantom geutamong bak rumoh gob Teungku. Hantom roh meucok peurumoh gob. Itanyoe mata-mata na, kacamata pakai, rumoh gob muwoe, peurumoh gob meuramah sigoe-goe. Lôn keumeung tanyong, nyang seulingkuh peue ramé ureuëng buta peue ureuëng teubleuet? Ka ureuëng teubleuet peue kureueng? Peurumoh droe geubeuet, peurumoh gob han trok wa, pakon trok geuwa até geuwoe sigoe-goe. Ureuëng inong teubleuet mata Teungku, tapi lakoe gob iwoe rumoh geuh nyan jeuet. Padahai meubuta pih geuteupeue Teungku, meusi buta Teungku, tateupeue cit nyang keu lakoe droe teuh. Lakoe droe teuh hana misé. Teuwoe lakoe gob bantang baraba bak abah, tapeugah, "Oh, keu nyoe keu lakoe lôn, keu lakoe lôn." Nyoe kon, kon, kon. Neuminah keudeh, neuminah keudeh, neuwoe keudeh. Nyoe keu lakoe lôn, geutanyong pan turi, kuturi, lakoe lôn hana misé, droeneuh peue ata nyoe, peutupée, peutikoh bak abah nyoe. Nyan, maka nyang seulingkuh uroe nyoe ureuëng teubleuet, ureuëng buta hana nyang keu até gét. Jadi mata nyoe Teungku hana fungsi jih. Ata-ata gob meuraba. Ceumeucu leubeh ramé ureuëng teubleuet, peue ata, peue deungoe. Nyang meurampok ramé ureuëng teubleuet, ureuëng buta hana peureunah meurampok. Na tom peureunah ureuëng buta, tapi buta geumat beudé teungoh jalan. Ya. Turun semua, turun semua, turun. Hana, oh. Lôn yakin hana, bansaboh donya jih neujak. Hana. Até hana gét, maka hana fungsi mata, peue hana teupeue ayat Quran, teupeue hana leungkap. Maka hadirin yang berbahagia, nyang lôn keumeung peugah bunoe, meuáh nyang paleng payah bak até Teungku, bak babah mudah. Maka lakée meuáh mudah. Bak peumeuáh payah. Maka jih roh si aulia jih Teungku, watée geupeuleumah syeuruga lé Allah, geupeugah lé Allah, "Nyoe syeuruga nyoe lôn bi keu ureuëng nyang tem peumeuáh desya gob." Soe nyang tem peumeuáh desya ureuëng laén, lôn bi syeuruga nyoe. Ijaweueb lé roh si aulia nyan, "Ya Allah, Nabi Daud punya problem dengan saya, punya permasalahan dengan saya. Andai kata saya maafkan Nabi Daud, ék neubi syeuruga nyan keu lôn, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Kon meukeukah, soe mantong nyang tem peumeuáh gob akan lôn bi syeuruga nyan." Iseuôt lé si aulia nyan, "Ka lôn peumeuáh desya Nabi Daud, ya Allah." Maka geutuenglah taubat Nabi Daud. Nyan kalon. Man Nabi Daud na salah, Teungku? Memang secara lahirnya Nabi tidak pernah berdosa. Nabi itu maksum, Nabi hana dosa. Tapi nyan na lagée masalah, Teungku, sebagai contoh kepada manusia. Nabi nyan kon contoh keu geutanyoe. Aci neukalon lam kitab I'anatut Talibin, lam kitab Ianah. Jilid 2, bék salah lôn tuan, meunyoe kon jilid 2, jilid 3, Teungku, ka tuwoe, ka treb that lôn eu kitab. Neukalon meunyoe hana neuteupat, Teungku, bak daftar isi neukalon, neulikot, neu-eu bak daftar isi, ada kelebihan Asyura. Asyura nyan 10 Muharram. Nyan tu insya Allah, nyoe na watée tu kadang nyoe na undang-undang, nyoe ulôn tem jak, nyan pih lôn pike-pike lé. Bak Asyura, nanti tapeugah kelebihan Asyura. Kelebihan 10 Muharram termasuk di antaranya, "Ghufira li Daud zambihi," meutuléh lam kitab, Teungku. Malam nyoe jicok kitab, Teungku. Neucok kitab tu, meunyoe hana teupat, neucok Ianah ban peuet boh. Kitab Ianah peuet boh jilid, neucok neuba keunoe, jilid lôn peuleumah. Meutuléh lam kitab, "Ghufira li Daud zambihi," diampunkan dosanya Nabi Daud, yauma Asyura, uroe Asyura. Nyang keu nyan masalah. Digeupeuamphon desya Nabi Daud lé Allah. Nyan kalon, awai han geutueng taubat Nabi Daud. Pakon? Permasalahannya menyangkut dengan manusia. Nyan, sidroe nabi terhenti taubatnya gara-gara menyangkut dengan manusia. Apalagi tanyoe manusia biasa, Teungku. Maka geutanyoe nyoe keu ibadat Ramadan nyoe tergantung menyangkut dengan manusia cit. Menyangkut ngon manusia. Maka lagée lôn peugah bunoe, aneuk ngon ayah, tetangga ngon tetangga, ureuëng inong ngon lakoe. Keujeuet dak meudeh tanyoe-tanyoe ureuëng inong, Teungku, nyoe bék tapanyang that, memang le that cerita ureuëng inong nyang desya ngon lakoe, Teungku. Tapi paleng kureueng untuk neusambot Ramadan mi, oh, ci sigoe-goe hai mi meutuwah, neuteugom lakoe neuh. Krum bak jaroe deungon leubeh-leubeh le seumayang, nyoe na seumayang ci cukup mantap, Teungku. Na seumayang jamaah di rumoh, lheueh meudoa-meudoa lakoe, teugom ju bak teuôt lakoe, krum bak teuôt lakoe, bék peuleueh-peuleueh bak teuôt. Oh, neuh bang. Neupeumeu'ah desya lôn lahé batén donya akhirat, bang. 12 thon ka na meukawen dua, 12 droe ka aneuk miet. Hana teuntée, hana teuntée raseuki teuh. Hai, Tapi na ureuëng 40 thon meukawen hana aneuk. Na ngku, lôn ramé ngon. Ilôn ngon lôn mulai tukang becak. Mulai awak EU trok bak anggota dewan na ngon lôn. Tapi hantom pernah meunyoe nyang anggota dewan, hantom pernah lôn jak seutôt-seutôt, ku sekedar meureumpok meunan. Na nyang pernah ngon lôn anggota dewan, hana aneuk meusaboh, ku ka jeuet keu anggota dewan. Hana aneuk. Nyang keujeuet na ureuëng 40 thon ka meukawen meusaboh tan aneuk. Mai tanyoe 12 thon, 12 droe. Alhamdulillah dah ku. Ya termasuk extra jos barang ni. Ya. Hana peue ngku. Hana peue beuramé aneuk. Nabi tanyoe singoh bangga geuh ngon geutanyoe le aneuk. Meuaneuk ju meunan aneuk 10 boh teungku, taintat bak dayah, 10 boh dayah taintat. Inoe kan cukup mudah ngku. Daleh pi bak dayah meunyoe tajok sikula, nyang na sikula, meuhai bacut, nyoe na sikula ngku, kok mudah. Paling-paling wang masuk sagai meusti tajok keunoe blang beuladeh, padum habéh ngku. Habéh keudeh keunoe 500 ribèe. Ka beres mandum. Tajok bak sikula ngku jutaan habéh. 500 ribèe péng tamong phon, duta péng bulanan. 20 ribèe sagai. Blang beuladeh sang 20, sekitar 20 lah meunan. Sibuleuen. Nyoe gampông lôn 5 ribèe sagai. Nyoe 5 ribèe pih ada jikak mai, tageudam ya ya. Inoe tato ju aneuk teuh meunyoe na aneuk 10 boh, tajok Panton Leubue saboh. Bak Abu Panton, walaupun beliau sudah tidak ada lagi. Tapi kon ramé that gurèe-gurèe laén nan. Nang Kuboi nan. Nyang tabeudôh tajok Lhok Nibong saboh. Walaupun hana Abu ka kureueng sehat, hai kon hana lé Abu bèk salah. Tapi na Walid nan, na Abi nan, tajok inan di Lhok Nibong saboh, ka dua boh. Takeubah bak Abu Paya Pasi saboh, lhèe. Nyang keunoe inan bak dayah almarhum Abu Kasim tanyoe. Keubah saboh inan, peuet. Lheuh nyan tajok bak Abati Babah Buloh saboh, limong. Bak Ayah Min saboh inan saboh, Icot Rueng, nam. Jok Samalanga saboh, tujoh. Lheuh nyan bak Walid Nu saboh, takeubah Samalanga, lapan. Tajok saboh teuk keudeh bak Abu Kuta, sikureueng. Jok Ulèe Titi saboh bak dayah Ulèe Titi, 10. Pluek meulinggai, 10 boh dayah meudoa geutanyoe. Oh, madé, keudroe dalam kubu, ada tak apa habis. 10 boh dayah meudoa. Ya, ilôn sang nyang po urang. Hai time ibadat cit ka hai tengok kan. Masalah tarawih mantong tameukab-kab igoe ka trom-trom gob na nyang lheueh nyang meulhô dudoe jikeubut dan. Keumangat that lagèe nyan ju 10 boh namiet tajok ju 10 boh dayah. Ban meulinggai geutanyoe, ban 10 boh dayah nyang meudoa geutanyoe. Dub na pahala teuh. Hai kon hanjeuet jok bak sikula, teungku ban tajok bak sikula. Na, teungku hana jak peugah guru-guru sikula, "Mari kita berdoa sama-sama untuk bapak si pulan telah meninggal." Hana, paling-paling nyoe na. Dari sumbangan jok seudeukah salah. Pi bak dayah teungku duek meuratéb, Abu, nyang pat? Ayah lôn ka geutinggai tanyoe. Oh, gét, hana masalah, hana meutuah. Mana teungoh meudoa? La ilaha illallah, la ilaha illallah, meudoa keu ayah teungku pulan ka meulinggai. Oh, ma 10 boh dayah teungku meudoa. Masya Allah, seunang that teungku. Lôn malam nyoe mantong watèe lôn ingat, teungku nyoe karab ru ie mata lôn nyoe karab ilôn teulé, tapi lôn peugah cit. Lôn na ngon sidroe ureueng Langsa, Teungku Muhammad. Geubeuet di Blang Beuladeh, nyang gaki geulumpoh siblah geuseumeubeuet inoe na teuingat. Ha. Aki geulumpoh siblah nyoe ban saboh nyan geubalap-balap Honda, ban saboh nyan geujak seumeubeuet keudroe geuh. Ipok lé Honda, nyang mupok Honda ngon Honda. Meuninggai geuh bak Allah, masya Allah. Nyan teulumpet mata teubayang beliau dalam kuburnya, masya Allah, seunang that geuh. Nyan kala, nyan dub keulebihan geupeugah ureueng jak beuet, meunyoe na jak beuet. Nyan keuh maka hadirin yang berbahagia, geutanyoe ureueng inong lôn peugah bunoe, teungku khum tateugom tu'ôt lakoe teuh. Tateugom lôn lakoe bang, neupeumeu'ah dosa lôn lahé batén donya akhirat bang. Geuthat treb ka taudeb dua teuh bang. Ci neubayang meunoe mi. Tanyoe tameukawen ngon lakoe umu 20 thon. Meusi nyang 20 thon. Kan? Uroe nyoe umu tanyoe 50. Ha, lagèe ibu-ibu nyang duek-duek nyan, nyan sekitar 50 umu. Nyan na peunia peungeut lôn, duek-duek 50. Hana peunia peugah 17 nyan, aku deh. Masa dum nan hi 17? Ya kan? Nyang duek di kursi lé. Nyang 17 thon, nyang 17 thon cit treun. Hana peue treun malèe nyoe. Si 50, 50 leubeh na. 50 lah. Umu neuh 50 thon, ci neubayang bu. Watée neumeukawen ngon lakoe umu 20 thon, mulai umu 1 thon droeneuh, mulai umu siuroe, siuroe sampai keu 20 thon, soe tukang bi bu droeneuh? Mak, ya. Soe tukang seumike keu droeneuh? Ayah ngon mak, ya. 20 thon geuseumike lé ayah ngon mak, ya. Umu 20 thon droeneuh meukawen, uroe nyoe droeneuh umu 50 thon. 30 thon nyan soe seumike keu droeneuh? Lakoe, ya, ni. Soe le lakoe seumike ngon ureuëng chik teuseumike. 30 thon ka geupike lé lakoe. 30 thon geubi bu geutanyoe lé lakoe, 30 thon geujaga geutanyoe. 30 thon geumita rezeki uroe malam, geubloe bajée keu geutanyoe. Uroe malam hai mi eu, ci neuseumike siat. Nyang keujeuet untuk ngat neutuoh keunang nyan, mulai phon neumeukawen neuku, i luweue kolor ngon bajée kutang tageubloe lakoe bék neuboh-boh. Umu 50 thon neu-eu teuk dubna le bajée kolor ngon i luweue kutang neu. Meunyoe neusak lam lasah payah geugrôp Teungku Imum yum alo. Nyan bék ralaé lé keumeubeuga. Nyan keu i luweue kolor mantong ngon bajée nyang ata geubloe lé lakoe, apalagi nyang geubi bu geutanyoe, geupeuubat geutanyoe. Itanyoe i rumoh mi eu, mudah that peulom lawét nyoe kan. Meunyoe jameun nyan ku, rot jih jameun hék ureuëng inong, wajar hana geutaat keupada lakoe, ureuëng inong awai. Pakon? Geubeudôh geujak mita tukoe u, geujak mita kayée untuk tagun bu jameun, cukôp hék geupeudeb apui. Model beungoh hai, geupeudeb apui jameun sikali ta-eu dapu jameun atau neu. Ateueh dapu Teungku Manyang kireuh abée lé, sab kireuh abée, abée dapu. Alèh nyan na ngeue beuôk inan nyoe, cok keureutah upi-upi peuduek bak ngeue. Alèh nyan na ôn u, cok ôn u peuduek ateueh nyan, na karét bahai tangen beuôk Teungku ngon peudeh apui. Alèh nyan tuam su, tuam su, nyan peue? Meunyoe uroe nyoe tam kompor gas, ting hu apui. Meunyoe uroe jih tam, nyan trieng geugilhom na geubiet. Plak geupeudeh apui, ya, geuyue apui, ya. Nyan posisi jih meunoe, Pak. Posisi jameun. Nyoe dapu, ya. Babah tincu, punggong teusut, ya. Hai, 30 thon. 30 thon lagèe nyan buet geuh. Nyang keu jih tapeugah tu ureueng Aceh jameun hana lagak-lagak. Pakon hana lagak? Nyang keu nyan mulai beungoh. Olahraga. Babah tinju. Nyan leubeh dulu. Cina cukup mudah. Tam geubiet, tam hu apui. Masya Allah. Pakai listrik dan sebagainya. Jameun ni. Lé geupeudeb apui, geutagun ié ban beungoh, lé geupeuduek ié geucro pisang goreng. Ban beungoh nangku geumagun. Alèh nyan beudôh sama-sama, lé jieb ié, beudôh jak u blang. Ureueng inong. Malah geubeudôh ban beungoh geuteumeung seumeurah lom. Seumeurah, bru, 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 bru. Keunong i luweue, i luweue li, Teungku, i luweue li nyan. Nyan geugila-gila, i luweue li, pam, bak seumén, pam, pam. Geupéh. Masya Allah, Teungku. Geubeudôh teupluek kulét u jaroe, geukeunong sabon, geubeudôh geujak, iho geujak u blang. Oh, lheueh geujak u blang keudeh, Teungku, cok uroe timang poh 12.30 ka ibang, Teungku. Deuh geudeungoe su ureueng bang. Hayya 'alal falah. Geukheun bak lakoe, ka leuho. Oh, ma ka jeuet tawoe hai. Beudôh woe. Di lakoe plak ideh, Teungku, geuéh ideh. Ka ya? Geuéh nyan, tanyoe peurumoh nyang magun ini tu pulan pulin, Teungku. Nyoe jameun, nyoe ceurita jameun. I lakoe geuéh ubak meuplam, tanyoe tamagun. Oh, hana ban ta-eu nyoe peue ata nyang ekspres tatagun. Ha, jeuet kuah tamong lam geureupôh iték, cok boh iték. Lé cok boh iték, Teungku, peulemak na u ramah u. Ka ku u kru, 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 i lakoe meugroe-groe teungoh. Lé ku u nyan sab, nyan dudoe ka lheueh geupéh asam gu sab. Péh asam pi batée mupéh jameun binan raya. Ukuran nyoe ba bak khauri gob, sewa becak, gu hai dah gulam, ya. Nah, geupéh asam. Um, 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 um. Nyang keujeuet jameun boh sapai ureueng inong bibir raya hana pakai ikut fitness. Batée umpui. Um, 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 um. Nyang keujeuet olahraga jameun hana cerita keunong stroke tu. Hana, asam urat, hana peue asam urat binan batée guraya. Asam keueung keunan jameun pane asam urat. Hana cerita-cerita penyakit darah mameh ini, tubuh pane mameh darah-darah kaingut lé pacat tu. Ha. Keunong boh tomat, tuam, pum bak bintéh iboh. Meutipék boh tomat, geukheun boh tomat, ho kajak keunan keunoe jak. Pam, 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 geupéh boh tomat, cra, cra, meunyoe keunong boh asam sunti Teungku lagée tajak u blang ngon moto hana paih ban keunan, hana bungong ban, meutireuek keunoe, meutireuek keudeh. Keunong lada, kram, krum, kram, krum, geuta teumong lorong nyan jalan nyan. Krum. Keurutam, keurutum, keurutam. Hai lada, lada, watèe tapéh lada kan. Geucok asam Teungku ngon jaroe geukuet lé ureueng agam nyan, ureueng inong jameun. Ureueng jih hana model kuk-kuk meudeh Teungku ngon jaroe. Nyang keujeuet tanyoe jameun nyang tapajoh nyan mandum irah jaroe peurumoh teuh. Nyang keujeuet tanyoe teuingat keu peurumoh nyang tajak teuingat pakon irah jaroe jih. Siuroe lhèe goe ramah bu Teungku, ha, irah bu. Alèh nyan ka siboh ié mandum ngon teuh culok jaroe dalam nyang ipupah. Ka ya? Uroe nyoe sigoe tagulé yong ma lapan uroe tapajoh. Nyang keujeuet teuh meucré teuingat keu yong ma ngon peurumoh Teungku. Bukai lé. Geucok asam pum keudeh lam boh iték. Dudoe teuingat la ilaha illallah, hana boh santan lom. Geucok geuramah santan. Nyang geuwoe blang ku geumanoe galom. Pajan jak manoe gak magun. Mat ie reuôh i blang, ie reuôh rumoh kam tapang. Teungoh geuramah-ramah santan meugatai teuh ulèe geualah ka gatai ulèe. Nyoe gayong ie bak jaroe, bak jaroe, geubeuet ju jaroe keunoe. Bak geuneuk garo meunoe, itreun ju santan rot singkèe prung keudeh lam langong. Nyang keujeuet geukheun lé ureueng awai, "Oh, ma, meunyoe magun lé peurumoh kèe payah li singkèe." Kiban li singkèe awai keu singkèe treun. Uroe jéh hék ureueng inong lagèe nyan. Uroe nyoe na mantong ureueng inong lagèe nyan? Hana lé. Hana lé ka langka. Magun kana yong ma, peuseuuem ie kana dispenser, alèh nyan rah ija kana mesin cuci, tapeusok nyoe tapulok nang gerbang, gerbung, gerbang, gerbung sidroe. Gerbang, gerbung, gerbang, gerbung, ya lagi, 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 ya goyang terus, suruh gerbung, gerbung, gerbung. Imutu nyan cit ni dengar ke? Tinggai adé-adé mantong ka thu ka lheueh ceupat lé jih, tinggai adé magun bu inan, pane sigoe tapeuduek lapan uroe pajoh. Ié inan seuuem sabe-sabe. Kan cukôp mudah uroe nyoe. Adak teukeudi tamagun lam rumoh Teungku, kana kipah angén, kana AC. Tapi coba ingat suami kita yang kerja di jalan. Lam uroe tarék inan geuplé aspal cit neueu mi neujak sigoe-goe keunan daerah Cot Bada uroe nyoe teungoh ipeugöt jalan. Cok uroe timang. Neueu lakoe droeneuh nyang ba moto giling. Neueu lakoe droeneuh nyang model ba jalan tutu-tutu moto gob ya lewat-lewat. Terus, terus, terus. Habéh moto gob gatu kayaknya moto droe geuh hana. Hana teuingat na. Meulông nyang agam teuingat, keudroe hana teuingat, berarti, oh, kreueh that até. Ci neueu, ci kiban hék. Geukueh lueng geulôb lam lueng keudeh, lam pipa geulôb sok lakoe tanyoe. Apalagi suami kita tukang manjat kelapa, Bu. Tukang ék u. Siuroe-uroe 25 bak geuék bak u. Cuba neubayangkan 25 bak meunyoe tasambong-sambong. Na manyang. Man 30 thon, 30 thon geuék u meunyoe tasambong bak u. Lewat langèt keutujoh ka iho Sidratul Muntaha. Paih bak Sidratul Muntaha meusadeue bak u. Pernahkah kita mengingat yang demikian? Tanyoe i rumoh tinggai tapeugah, tinggai tapeusan bak lakoe, "Bang, lôn taloe takue, Bang, sikrek teuk. Bang, kana taloe takue, Bang, lôn taloe jaroe bèk tuwoe, Bang. Bang, taloe jaroe ngon taloe takue kana, taloe keuieng galom." Ka lheueh bloe taloe keuieng, "Bang, taloe sikrek teuk," ka bloe meuh ipeuduek bak aki lawét nyoe. "Bang, meunyoe na raseuki, Bang, neubloe moto Escudo." Ka Escudo. "Bang, meunyoe na raseuki, neubloe Sedaku." Ka Sedaku. "Bang, meunyoe na raseuki kali nyoe, Bang, beko." Itanyoe bang nyoe, bang jih beko Escudo di lakoe ka tusut leubo. Tanyoe lam rumoh taduek. Tugaih taboh-boh beudak sagai. Boh beudak, "Bang, beli beudak Wardah, Bang. Yang Wardah halalan thayyibah." Beudôh bloe kamoe agam, padum yum beudak nyan, 90, 90.000, 900. Tajok péng 100.000, pulang 100 perak. Mangat tamita péng 100.000. Mangat tamita péng 100.000. Teusét leubo teuh. Droeneuh neucok 100.000 sigoe minggu neubakèk bak muka, maka muka neuh putéh mulus. Neubloe beudak-beudak kosmetik mahai-mahai. Ipatéh pakon, ipatéh pakon putéh muka neuh, lam rumoh neuduek hana keunong tarek uroe. Cit beudôh kamoe agam jak boh nyan keu beudak nyan, jak di lam ulang blang tulak meuteumé, pane jak deungoe. Kon meubeudak taboh, peubrek-peubrek, itaboh han puléh. Bukai lé, maka kita ingat, nyang keu lagèe nyan, teugom bak teuh lakoe, peugah bak lakoe, "Neupeumeu'ah dosa lôn, Bang, lahé batin donya akhirat, Bang. Supaya Ramadhan lôn beugeutong lé Allah. Andai kata lôn puasa nyoe trok, kadang na panyang umu beugeutong puasa lôn. Beugeubi lé Allah keu lôn Lailatul Qadar, bang. Nyan, untuk tasambot datangnya bulan suci, ya meunan. Bék meunyangkot ngon lakoe. Itanyoe lakoe, lagée abah nyan cit ngon peurumoh teuh. Memang tidak, nyoe kheun bahasa jih tidak ada perintah ureuëng agam lakée meuáh bak ureuëng inong, hana nyan. Sebab pakon leubeh rayeuk ureuëng agam ngon ureuëng inong. Tapi dari segi adab tidak, hana masalah ku. Dari segi adab, seorang guru minta maaf kepada muridnya. Nyan na ku bak dayah na. Lôn teungku terkesan Abu Lhok Nibong. Abu Lhok Nibong, awaknyan watée sehat-sehat, geupeusapat ubena alumni nyoe. Ureuëng nyang beuet-beuet di Lhok Nibong, geubeudôh Abu geupeudato, sampai geukheun lé Abu meunoe, "Ho gata-gata mandum nyang pernah beuet bak lôn, lôn lakée meuáh bak gata mandum. Na nyang pernah lôn geulawa gata ngon sente," kheun Abu. "Lôn poh gata kadang-kadang hana salah. Lôn lakée meuáh bak gata mandum, ka tapeumeuáh." Geusok lé ureuëng meuáh, "Bék meunan kheun," kheun Abu Lhok Nibong. "Ka lôn peumeuáh dosa Abu." Sampai trok bak meunan. Geusok lé ureuëng mandum, bena alumni meuribée watée nyan geusok, "Ka kamoe peumeuáh dosa Abu mandum nyang bak kamoe." Nyan keuh kheun Abu. Trok bak keunan galak. Padahal tidak wajar beliau minta maaf. Adak geupoh geutanyoe watée bak dayah nungku, wajar salah tanyoe. Geupeudong gaki, geupeudong gaki, teusiblah gaki payah tadong karena kesalahan nyoe. Tapi itulah adab. Nyan adab. Lagée Nabi watée keuneuk habéh umu, keuneuk geupeudong ureuëng lam meuseujid, geulakée meuáh mandum. "Saudara-saudara, di mana ada kesalahan saya," kheun Nabi, "nyang jeuet neukisas, neubeudôh jak tueng bela uroe nyoe. Nyang pernah lôn tampa droeneuh, jak tampa lôn. Nyang pernah lôn poh droeneuh, neupoh lôn. Nyang pernah lôn rudah ié babah, dak basa geutanyoe, jak rudah ié babah lam mata lôn." Nyan ban Nabi, ya Nabi. Sebenarnya tidak wajar nyan, tapi itu adab. Geutanyoe meunan cit ngon peurumoh. Sigoe-goe bila peureulée sab tanyoe teugom jaroe peurumoh. Dan nam talan ku. Orang yang minta maaf itu tidak akan rendah, malah dia akan lebih tinggi. Lakée meuáh bak peurumoh teuh, ayo teuh. Teugom jaroe, patai lé, nyoe menyambut Ramadan. Ilôn, lagée awak nyan cit, ka 30 thon tamudeb-udeb dua teuh. Yo kumeujanji rujih ngon gata watée ku SMS awai nyang kupeugah, lôn keumeung peubahgia gata keunan. Ternyata sampai inoe hai gata hana bahagia, bahagia teuh. Na bahagia ureuëng nyan teungku, ka geuwoe teungku bahagia. Man lôn ngon gata le that keusalahan. Ka 30 thon hana lôn peubahgia gata, hai lôn bloe bajée barô, hai lôn bloe peue nyang meuheuet gata. Sebenarnya keinginan gata kan saban cit lagée keinginan ureuëng inong laén, beuna moto, beuna Honda. Ternyata gata ngon lôn meusapeue hai lôn bloe. Nyang na nyang keuitangét nyan saboh. Nyan lôn peumeuáh, lôn lakée meuáh beuraya that meuáh. Ya, ateueh keusalahan lôn. Ai meunan cit ateueh nyang pernah 3 minggu ka likot nyang lôn teupuk gata di teumpat éh. Nyan memang hana sadar apa. Dub hana sadar, yue teumpat éh reu. Meunyoe sadar kau luwa jeundela payah neugrôp. Nyan tapeumeuáh. Ureuëng inong nyang gét, ureuëng inong nyang gét. Nyan, geukheun bak lakoe, "Bang, droeneuh hana salah ngon lôn, Bang. Nyang na cit lôn salah ngon droeneuh, Bang. Lôn neupeumeuáh ilée, Bang. Ka neupeumeuáh lôn, Bang. Hai lôn cit ka lôn peumeuáh gata. Neukheun sigoe, Bang, lôn beujeuet keu asoe syeuruga. Hai gata kan beujeuet keu asoe syeuruga." Masya Allah. "Ayyu imra'atin matat wa zawjuha radin anha dakhalal jannah," wahai Nabi. Bila sidroe ureuëng inong meurumpok ridha lakoe lagée nyan teungku, maté geuh nyan tamong syeuruga. Nyan, masya Allah. Bak ridha lakoe, teungku, bak geukheun lé lakoe, meunyoe maté gata beutamong syeuruga. Nyang keu nyan, nyan yue kheun bak lakoe neusigoe-goe. Ya. Beuneujeuet yue kheun, "Bang, neukheun keu lôn, Bang, lôn beuasoe syeuruga, Bang." Takheun ilée lakoe. Até lakée meuáh lé lakoe neupeugah, hai meunan bak lakoe nyoe, "Bang, droeneuh hana dosa ngon lôn, lôn dosa ngon droeneuh. Nyang ka lheueh kutampa gata, nyang kon, Bang, cit salah lôn, nyan meunan nyang beutôi." Bék meunoe teuh, Bang, ka kheun lakoe nyan tapeumeuáh lôn, teungoh ka lheueh kuteupuk gata 3 minggu ka likot. Tacungok watée nyan keu galak that teupuk gob. Nyan meunyoe meunan taseuôt, nyan sunat muakkad teupuk sigoe teuk. Nyan ho nyang jai-jai. Huköm teuk tabeudôh tamita. Ha, maka hadirin yang berbahagia, untuk menerima, untuk datang Ramadan, lhée macam nyoe beugét beuna bak geutanyoe. Yang pertama, bék menyangkut ngon ureuëng syik. Yang kedua, bék na dosa deungon ureuëng laén sesama Islam. Yang keulhée, beubék menyangkut ureuëng inong ngon lakoe. Insya Allah, kita akan menjumpai Ramadan sebagaimana panggilan Allah. "Ya ayyuhalladzina amanu," nyan kutiba alaikumus siyam, ujungnya akan menjadilah kita orang yang muttaqin, orang yang takwa. Amin ya rabbal alamin.